Timburplast. Tjúfisins. Kannski þurfum við að nota þetta næsta kjörtímabili. Fyrsti fundur borgarstjórnar á nýju kjörtímabili settur klukkan 11:03, þriðjudaginn 2. júní 2026. Það með sannkallaður heiður sem starfsaldursforseti borgarstjórnar að bjóða ykkur öll hjartanlega velkomin á þennan fyrsta fund margra eða 2/3 borgarstjórnar sem nokkuð býsna gott afrek og það náttúrulega kjósendum að þakka, ekki satt. En þá göngum við til dagskrár. Borgarstjórn hefur borist greinargerð yfirkjörstjórnar Reykjavíkur úrslit borgarstjórnarkosninga 16. maí. Hún lögð hér fram undir fyrsta lið ásamt skýrslu atkvæðatölu framboðslista og atkvæðatölur frambjóðenda. Í þessari greinargerð tilkynnt eftirfarandi úrslit borgarstjórnarkosninganna sem fóru fram í Reykjavík laugardaginn 16. maí 2026. Á kjörskrá voru 108.518 manns, atkvæði greiddu 70.996, auðurseðlar voru 1.107, ógildir voru 228 og kjörsókn var 65,4%. Og eftirfarandi frambjóðendur hlutu kosningu sem aðalmenn í borgarstjórn Reykjavíkur næstu 4 árin. Af A-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir og Líf Magnúsdóttir, sem hér stendur. Af B-lista Einar Þorsteinsson, af C-lista Björg Magnúsdóttir og Róbert Ragnarsson, af D-lista Hildur Björnsdóttir, Bjarni Eggerts Guðjónsson, Brynjar Níelsson, Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, Rúnar Freyr Gíslason, Guðný María Jóhannsdóttir, Albert Guðmundsson, Bjarni Friðsson og Sigrún Ásta Einarsdóttir. Af J-lista það Silja Sóley Birgisdóttir, af M-lista það Ari Edvald, Kristín Kolbrún Kolbeinsdóttir og Lári Sigurðsson. Af S-lista það Pétur Hafliði Martinsson, Heiða Björg Hilmisdóttir, Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir, Skúli Helgason og Stein Úlaf Rúmslú. Öllum rétt kjörnum borgarfulltrúum í borgarstjórn Reykjavíkur óskað innilega til hamingju með kjörið og farsældar í störfum sínum í þágu borgarbúa. Og þá förum við í annan lið á útsendri dagskrá og það kosning forseta borgarstjórnar til 1 árs og 4 varaforseta. Og þá ætla starfsmenn hérna fundarins að dreifa atkvæðaseðlum til ykkar og þið beðin að merkja með krossi fyrir framan nafn þess borgarfulltrúa sem þið kjósið sem ykkar forseta. Og til þess að halda því til haga að þá verður forseti að fá meirihluta atkvæði. Við ætlum ekki að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu eins og hérna síðast. Heyriði, og þá komið að hinum æsispennandi lið, skrifarar, og það Pétur Hafliði Martinsson og Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel að ganga hérna upp og telja atkvæði með okkur. Á ég að gera það? Hér já, ekki vera svona glaðir. Hér 23 atkvæði, þið fylgist með ef ég lesi eitthvað vitlaust og þá hefst lesturinn. Auður,
seðill. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Auður seðill. Auður seðill. Auður seðill. Auður seðill. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Auður seðill. Auður seðill. Auður seðill. Auður seðill. Auður seðill. Auður seðill. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Björg Magnúsdóttir. Og Björg Magnúsdóttir. Þá Björg Magnúsdóttir rétt kjörin forseti borgarstjórnar og biðja hana að koma hingað upp. Það voru alls greidd 23 atkvæði, sem betur fer, og 12 atkvæði greidd Björgu í þennan forsetastól. Og við óskum henni innilega til hamingju með kjörið og nú kemur hún hingað og tekur við stjórn fundarins. Takk fyrir mig og góða ferð. Kæra borgarstjórn, ég þakka traustið og við vindum okkur í næsta dagskrárlið á fundinum og kjósum 4 varaforseta borgarstjórnar og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar og því ekki þörf á atkvæðagreiðslu þessi varaforseta embætti og ég ætla því að fá að lesa þau nöfn hér upp í réttri röð. Fyrsti varaforseti verður Brynjar Níelsson. Annar varaforseti verður Stein Ólaf Romslö. Þriðji varaforseti verður Einar Þorsteinsson og fjórði varaforseti verður Sanna Magdalena Mörtudóttir. Og það skoðast samþykkt nema einhver hreyfi andmælum. Og þá vil ég bjóða Heiðu Björgu Hilmisdóttir borgarstjóra að stíga hér í pontu. Já, kæri forseti, fæ að endurtaka innilega til hamingju með kjörið, hlakka til að vinna með þér í þessu hlutverki og sama til ykkar allra sem nú hafa verið kjörin í borgarstjórn, bara óska ykkur innilega til hamingju með þann heiður og þetta mikilvæga verkefni að vera fulltrúi í Reykvíkinga hér í stjórn borgarinnar. Þetta gríðarlega skemmtilegt og alltaf jafn hátíðlegt þegar einhvern veginn kosningin búin og við setjumst hér saman og vinnum að hafa borgarbúa öll saman. Nú komið að því að kjósa nýjan borgarstjóra. Það urðu breytingar, ekki bara það 70% eða cirka það, 2/3 borgarfulltrúar séu nýir, heldur færðust 2% á milli meiri og minni hluta, þannig að svo sem var minni hluti síðast verður meiri hluti núna og það bara svo gengur og það bara eðlilegt. Og við fögnum því að almenningur hefur talað og það verður nýr meiri hluti hér í dag og við sjáum hérna glæsilegan forseta og ég hlakka til að vinna með þeim í þessu. Það þýðir auðvitað það að ég verð ekki lengur borgarstjóri og mér langar því að fá að nýta þetta tækifæri til þess að óska þeim sem að unnu þessa kosninga bara innilega til hamingju og ykkur sem hafa tekið saman höndum það að mynda hér meirihluta og ég vonast til þess að við eigum eftir að eiga gott og gefandi samtal og samstarf eins og við höfum svo sem átt áður. Þetta eru reyndir flokkar sem ég veit að muni fara vel með völd og ég veit að Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokksins, á eftir að standa sig gríðarlega vel í þessu hlutverki.
sem og við gerðum og ég mjög stolt af okkar verkum, af því meirihluta sem var á síðasta kjörtímabili. Við hrósum þeim og kvöddum á síðasta fundi, en það er kannski óþarfi að gera það aftur, en ég bara vildi fá að þakka innilega fyrir það traust sem að mér var sýnt í þessum sal að fá að gegna þessu mikilvæga hlutverki. Þetta heiður lífsmins að hafa fengið að vera borgarstjóri. Þetta gríðarlega annarsamt starf, þannig ég get alveg sagt það. Ég óska Hildi til hamingju og Hildi Björnsdóttir til hamingju, borgarfulltrúa, og veit að það mikið álag á henni framöndan og við skulum öll standa með henni í þeim annarsömu verkefnum sem að framöndan eru í þessum störfum. Það alltaf spennandi þegar ný borgarstjórn tekur við. En takk fyrir mig, takk fyrir þetta traust og ég hlakka til að vinna með ykkur áfram úr borgarfulltrúa sætinu. Takk fyrir falleg orð, Heiða Björg Hilmisdóttir, og takk kærlega fyrir vel unnin störf í þessum mikilvæga stól. Og má ég bara bæta þið við, þetta mikill heiður að vera hér í þessum sal með ykkur öllum og ég svo sannarlega spennt fyrir verkefninu framöndan. En þá komið að dálítið mikilvægu máli. Það þriðji liður á dagskrá sem kosning borgarstjóra til loka þessa kjörtímabils. Og nú eru starfsmenn fundarins að dreifa atkvæðaseðlum og mér langar að nýta þessa vösku menn hér, Pétur Marteinsson og Einar Þorsteinsson, áfram í að vera skrifarar og teljarar og allt hvað eina og aðstoða við talningu atkvæða. Og þið merkið með krossi við það nafn sem þið skrifið það nafn, já, sem þið viljið að verði borgarstjóri. Takk Líf. Það Hildur Björnsdóttir. Það Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Auður. Auður Seðill. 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 Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Auður Seðill. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir réttkjörin borgarstjóri með 12 atkvæðum. Auðir seðlar voru 11. Við óskum henni innilega til hamingju með kjörið og nú fær hún að ávarpa fundinn. Gjörðu svo vel. Nýkjörna borgarstjórn og aðrir sem á hlýða.
Takk innilega fyrir traustið. Ég segi eins og fráfarandi borgarstjóri, það verður heiður lífs míns að fá að gegna þessu stóra og veiga mikla embætti. Ég full tilhlökkunar en líka auðmjúk og lofa að vanda mig. Ég vil nýta þetta tækifæri og þakka fráfarandi borgarstjóra Heiðbjörgu Hilmisdóttur fyrir velunnin störf í þágu borgarbúa. Þetta auðvitað vanþakklátt starf oft á tíðum að vera borgarstjóri og það veit hún og aðrir sem hafa gegnt þessu starfi og því mun ég vafalaust fá að kynnast. Ég vil líka nýta tækifærið og óska ykkur öllum hér inni til hamingju með kjörið. Það gríðarlega mikið tækifæri fólkið í því, þó einhverjir vilja meina það sé áskorun, en ég segi tækifæri, að hér sé svo mikil endurnýjun í þessum sal. Það eru 16 af 23 borgarfulltrúum að stíga sín fyrstu skref hér í þessum sal í dag. Í meirihlutanum eru aðeins 3 borgarfulltrúar með reynslu og í minnihlutanum 4. Þannig að við þurfum auðvitað öll að standa saman og styðja við nýja fulltrúa, en með nýjum fulltrúum skapast líka tækifæri til að skapa nýja menningu hér inni í þessum sal. Og við mörg hver, þvert á meirihluta og minnihluta í kosningum sem nú eru liðnar, töluðum mikið áhyggjur af því hve lítið traust ríkir til borgarstjórnar. Og það tækifæri okkar núna að breyta þessu og skapa hér nýja menningu og með svona betri vinnufrið. Við í meirihlutanum hlökkum til að eiga gott og náið samstarf við minnihlutan og sjáum mörg tækifæri til að gera betur í þeim efnum og ég mun á næstu dögum og vikum leitast við að eiga samtal aftur við oddvita minnihlutans það með hvaða hætti við getum nýtt þeirra krafta betur í þágu borgarana. Þar þetta heilmargt efnilegt fólk og bara öflugt fólk með viðamikla reynslu víða úr samfélaginu sem við getum nýtt í þágu borgarana. Ég skil mæta vel hlutverk minnihluta. Ég hef verið í þeirri stöðu í 8 ár. Ég skil mikilvægi þess að okkur í meirihlutanum sé veitt virkt og öflugt aðhald og við fögnum því. Við vitum að stundum verður það hugmyndafræðilegt og eitthvað sem við verðum ekki sammála en oft verður það örugglega gagnlegt og uppbyggilegt og eitthvað sem við getum nýtt okkur. Fyrstu skrefin sem við viljum stíga í meirihlutanum í átt að betra samtali snýr til að mynda undirbúningsfundum fagráða. En það voru mjög margir hafa komið að máli við mig vegna þess að það vakti athygli viðtal við borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur þegar hún sagði að það hefði opnast fyrir henni algjörlega nýr heimur þegar hún steig inn í meirihluta. Hún hefði fengið mikið meiri aðgang að gögnum og upplýsingum og þessu viljum við breyta því að minnihluti og meirihluti á auðvitað að hafa sama aðgang að gögnum og upplýsingum. Og við ætlum að breyta fyrirkomulagi við undirbúning funda í fagráðum og hleypa minnihlutanum með okkur inn á undirbúningsfundi þar sem við skipuleggjum dagskrá funda og undirbúum mál áður en þau koma til afgreiðslu í fagráðum sem dæmi. Þannig við hlökkum þetta bara til samstarfsins. Það eru spennandi tímar framundan í Reykjavík. Eins og ég segi, með nýju fólki þá fylgja líka nýjar áherslur og ný menning og ég hlakka til að starfa með okkur öllum og ég trúi því að saman getum við gert Reykjavík að ennþá betri borg. Takk. Takk fyrir það. Nýkjörin borgarstjóri Hildur Björnsdóttir, við treystum á þig og hlökkum til að vinna með þér vel næstu árin. En gott fólk, þá förum við í 4. lið. Það kosning 2 skrifara til 1 árs og 2 til vara. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar. Það Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Silja Sóley Birgisdóttir. Og til vara það Albert Guðmundsson og Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir. Og skoðast þau réttkjörnir skrifarar og varaskrifarar borgarstjórnar án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Þá vindum við okkur í 5. lið. Það kosning 5 varafulltrúa í forsætisnefnd og forseta hafa borist tilnefningar. Það af DCB-lista Róbert Ragnarsson, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Magnea Gná Jónsdóttir. Og af SA-lista Skúli Helgason og Líf Magneuðdóttir. Og skoðast þau réttkjörin í forsætisnefnd án atkvæðagreiðslu. Forseta hafa jafnframt borist tilkynningar eftirfarandi áheyrnarfulltrúa í forsætisnefnd og það af J-lista Silja Sóley Birgisdóttir og Sigrún Unnsteinsdóttir til vara. Og af M-lista Kristín Kolbrún Voge Kolbeinsdóttir og Lárus Blöndal Sigurðsson til vara. Já,
Og þá er komið að 7. lið dagskrár sem kosning 7 borgarráðsfulltrúa til 1 árs og 7 til vara auk formanns kjörs. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar. Af DCB-lista Einar Þorsteinsson, Björg Magnúsdóttir, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og Bjarni Guðjónsson. Og af M-lista Ari Edvald. Af S-lista Pétur Hafliði Marteinsson og Heiða Björg Hilminsdóttir. Borist hefur ein tilnefning í formannskjöri, það er Einar Þorsteinsson. Og forseta hafa jafnframt borist eftirfarandi tilnefningar til varafulltrúa í borgarráði og það er af DCB-lista Magnea Gná Jóhannsdóttir, Guðný María Jóhannsdóttir, Rúnar Freyr Gíslason og Róbert Ragnarsson. Og af M-lista Kristín Kolbrún Våge Kolbeinsdóttir og af S-lista Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir og Skúli Helgason. Og skoðast þau réttkjörnir fulltrúar og varafulltrúar í borgarráði og formaður borgarráðs án atkvæðagreiðslu. Forseta hafa jafnframt borist tilkynningar eftirfarandi áheyrnarfulltrúa í borgarráði af A-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir og Líf Magnúðardóttir til vara. Og af J-lista Silja Sóley Birgisdóttir og Sigrún E. Unnsteinsdóttir til vara. Og við höldum áfram. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu liði 7-12 á dagskrá enda að ræða tillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins vegna breytinga á nefndum og ráðum Reykjavíkurborgar. Forseti vekur athygli á því að borgarfulltrúar hafa fengið senda í tölvupósti breytingatillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins vegna fyrri umræðu tillögu undir 7. lið breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Verður gengið til atkvæða breytingatillöguna að lokinni umræðu áður en lagt verður til að tillögunni verði vísað til síðari umræðu. Einnig hafa einnig hafa borist breytingatillögur frá minnihlutanum eða flokkum í minnihlutanum vegna fjölda fulltrúa í leikskóla- og daggæsluráði og menningaráði sem einnig hafa verið sendar í tölvupósti og þær verða afgreiddar undir viðeigandi liðum hér á eftir. Og þá opnar forseti mælendaskrá og fyrstur tekur til máls borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við í meirihlutanum leggjum til breytingar á nokkrum samþykktum borgarinnar með það fyrir augum að breyta fyrirkomulagi á nefndaskipan borgarinnar. Fyrsta breytingin er breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp, breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar og þar erum við að breyta skipan nefnda og ráða og jafnframt breyta því hverjir geta hlotið kjör í nefndir og ráð. Við opnum þá fyrir að allir varaborgarfulltrúar geti tekið aðalsæti í nefndum og ráðum og í varasæti megi skipa fólk af framboðslista. Við leggjum til að lagt verði niður stafrænt ráð, verkefni ráðsins verði færð undir borgarráð og við teljum okkur geta náð meiri skilvirkni með þeim hætti. Á móti stofnum við 2 ný ráð. Við stofnum sérstakt leikskóla- og daggæsluráð og tökum þá málaflokkinn út úr skóla- og frístundaráði. Og það kann að hljóma skiljanlega eins og hér sé verið að stækka kerfið. En það sem við erum einmitt að reyna að gera er auðvitað fyrst og fremst að setja fókus á leikskóla- og daggæslumálin sem ég heldur séum öll sammála að þurfa að taka miklum framförum á kjörtímabilinu. En við erum jafnframt að reyna að auka skilvirkni á fundum vegna þess að í dag á fundum skóla- og frístundaráðs sem fjalla málefni grunnskólana, frístundamálin og leikskóla- og daggæslumálin. Þessir fundir eru þungir og langir og þá sitja mjög margir. Það geta verið á bilinu 20 til jafnvel 30 manns sem taka sæti á þessum fundum og þetta getur hæglega orðið eins konar ráðstefna. Þannig að við viljum auka skilvirkni í kerfinu, tryggja að starfsfólk sé ekki að sitja of langa fundi með okkur
og fjalla þessi mál af miklu metnaði og svo ég segi það að þá hefur þessi meirihluti og ég vona öll borgarstjórn mikinn metnað til þess að leysa leikskóla- og daggæslumálin með fjölbreyttum lausnum en líka að setja mikið meiri kraft og metnað í skólamálin, að koma grunnskólanum okkar í fremstu röð. Nú við viljum líka draga menningamálin út úr því sem áður hét menningar- og íþróttaráð, til verða þá 2 ráð, annars vegar íþrótta- og útilífsráð sem að fjallar þá íþróttamálin og útilífsborgina og svo menningaráð og viljum við þá leggja sérstaka áherslu á menningamálin sem margir upplifa gjarnan að séu víkjandi í starfi menninga- og íþróttaráðs. Viljum við lyfta þeim upp. Nú það borist hafa breytingatillögur frá minnihluta, það stóð til að hafa leikskóla- og daggæsluráð og menningaráð 5 manna ráð vegna þess að við vildum ekki stækka nefndakerfið of. En borist hafa breytingatillögur frá minnihluta að fjölga sætum í þessum nefndum 2, þannig að þar sitji 7 manns í hverju ráði og það eru eðlileg sjónarmið sem búa þar á baki hjá minnihlutanum að það veitir þeim þá betri aðgang að ráðunum og fleiri fulltrúa og flokkarnir í minnihlutanum eru vissulega 4, þannig að það gefur þeim, eins og ég segi, betri aðgang að þessum mikilvægu málaflokkum. Við verðum að sjálfsögðu við þessu og það þá fyrsta skrefið auðvitað í átt að bættu samstarfi. Meira ekki þetta að segja, þetta eru bara einfaldar breytingar sem snúa því að skipa málaflokkum með betri hætti að okkur finnst og að draga fram betur áherslu okkar á leikskóla- og daggæslumál og menningamálin sömuleiðis. Já, þá býð ég velkomin Pontu Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn og öll sem að fylgjast hér með í dag. Ég byrjaði að fjalla dagskrárlið númer 11 varðandi stofnun öldungaráðs en þar lagt til að 3 fulltrúar komi þá frá félagi eldri borgara sem eru mjög öflug og góð samtök en vek athygli á því að núverandi fyrirkomulag gerir ráð fyrir því að fulltrúar komi úr fjölbreyttum áttum þar sem að í dag starfar í rauninni þessi umræða fer fram í mannréttindaráði þar sem að fjölbreyttir hópar hafa fengið að kynnast og ræða málin saman. Þar sem að var 1 fulltrúi frá félagi eldri borgara, 1 fulltrúi frá U3 sem svona félag 3. æviskeiðið og síðan var einnig 1 fulltrúi frá samtökum aldraðra. Nú, það hefði verið svona ánægjulegt að heyra kannski betur rök fyrir þessu og sem og hvort það hafi verið farið yfir það í rauninni hvað gekk vel í mannréttindaráði þegar að þessi málefni voru þar undir og svona hvar það var kannski tilefni til þess að gera betur og hefði maður vilja sjá meira svona kannski umræðu eða rök fyrir því af hverju þetta fyrirkomulag þyki betra. En eins og ég kom aðeins inn á áðan að þá í mannréttindaráði að þá hafa í rauninni fjölbreyttir fulltrúar ólíkra hópa starfa saman og fengi þar að heyra ýmislegt málefni sem eru á þeirra borði. Nú ég vildi líka taka til máls undir dagskrárlið númer 12 að leggja niður stafrænt ráð, saknaði sömuleiðis að sjá svona ítarlegri yfirferð stöðuna og hvað í rauninni verði hlutverk þjónustu- og nýsköpunarsviðs, hvort að það sé óbreytt og hvernig þessir flokkar sem að leggja þessa tillögu sjáu fyrir sér áframhald á þeim verkefnum sem þarna eru undir. Og meira var það ekki að sinni. Takk fyrir. Það hefur verið tekin ákvörðun það að fresta 15. lið inni á fundinum, það kosning í umhverfis- og skipulagsráð, en að öðrum athugasemdum þá höldum við áfram og þá vil ég bjóða Heiðu Björgu Hilmisdóttur í pontu. Já, kæri forseti og kæra borgarstjórn, aftur innilega til hamingju með kjörið.
Borgarstjóri nýkjörinn hér, Hildur Björnsdóttir, bað aðhald og við ætlum sannarlega að standa okkur í því sem og auðvitað að styðja góð mál. Ég ætla að byrja á að segja það að mér finnst algjörlega eðlilegt að nýr meirihluti endurskoði ráð og nefndir. Það er eitthvað sem á alltaf að vera í endurskoðun. Við höfum alltaf að vera að skoða hvernig við náum best fram sjónarmiðum íbúa sem við erum auðvitað að endurvarpa hér, borgarfulltrúar. Hins vegar þykir okkur kannski svolítið bratt farið í að breyta hér og opna á fjölda þáttakenda án þess að greina nokkuð kostnað. Hingað til hefur það verið þannig að borgarfulltrúar sitja í ráðum og nefndum. Hér er verið að opna á það að allir varaborgarfulltrúar geti það sem að þá sennilega fara inn á fastar greiðslur fyrir það. Þannig að líklegast hér allavega með við það sem að ég sé ekki annað en að eins og þetta stendur núna í það minnsta þá er verið að auka hér gríðarlega kostnað við nefndastarf borgarinnar. Það kann að vera markmiðið en það kemur ekki fram og það er engar heimildir fyrir því í fjárhagsáætlun þessa árs að hækka þær greiðslur. Þannig að við leggjum til Samfylkingin að koma hérna með tillögu með afbrigðum að borgarstjórn feli fjármála og áhættustýringarsviði að vinna kostnaðarmat á þessum breytingum sem eru til meðferðar á vettvangi borgarstjórnar og varða breytingar á kjörgengisskilyrðum í fagráð Reykjavíkurborgar og stofnun nýrra ráða. Því það er vissulega verið að fjölga ráðum, það er verið að fjölga sætum og það er líka verið að opna á það að fleiri geti tekið þessi sæti. Nauðsynlegt er fyrir borgarstjórn að gera sig grein fyrir raunverulegum kostnaði sem breytingarnar hafa í för með sér áður en að máli er tekið til síðari umræðu í það minnsta í borgarstjórn. Og við myndum senda ykkur þessa tillögur sem okkur langar til þess að vera tekin inn með afbrigðum. Við getum auðvitað að fara fram á frestun tillögunar en við skiljum hins vegar vel og búumst ekki við að það er því samþykkt enda er hér hátíðlegur fundur og við viljum skipta með okkur verkum. En hins vegar held ég að áður en að nokkuð svona verður endanlega afgreitt og sé mikilvægt fyrir borgarstjórn Reykjavíkur að vita nákvæmlega hvaða kostnaður felst í þessu, hver ávinningurinn er og einnig tekið undir orð borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur. Ég held að það sé mikilvægt líka að skoða til dæmis ávinningin af þeim breytingum af mannréttindaráði sem voru gerðar á síðasta kjörtímabili sem voru mjög góðar. Margir þátttakendur bæði í öldungaráði og aðgengisnefnd og ofbeldisnefnd voru ánægðir með þær breytingar. Það var beinna samtal við borgarfulltrúa heldur en áður hafði verið og eins varðandi stafrænt ráð hvernig það er svona stjórnskipulega. Er einhver vafi, kemur eitthvað bil þar sem að fólk veit ekki hver tekur ákvarðanir eða er það allt saman skýrt. Að öðru leyti held ég þetta verði bara mjög gaman og tek alveg undir það, kannski fyrst og fremst, auðvitað skiptir máli að allir hafi tækifæri til þess að taka þátt. En mín skoðun var svo að það væri mikilvægt að hafa ekki sumir á 5 og 7 manna vegna þess að það gæfi til kynna að menningin var eitthvað minna virði en íþróttir ef það eru 7 manns í íþróttaráði en 5 í menningunni. Það er ekki einhver skilaboð sem við viljum senda hjá borgarstjórn og við varum þá alveg tilbúin til þess að ræða þá líka hvort við vildum fækka í öllum ráðum frekar heldur en í það minnsta að séu jafn margir fulltrúar í hverju ráði í fyrsta flokki. Já, takk fyrir það. Móttekin tillaga og við leitum afbrigða seinna á fundinum að taka tillöguna inn. Þá höldum við áfram með mælendaskrá og næstur er Albert Guðmundsson sem hefur kveðið sér hljóðs. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langar að byrja að óska öllum borgarfulltrúum innilega til hamingju með kjörið. Það er mikill heiður að fá að taka sæti í þessari borgarstjórn og ég hlakka til samstansins við ykkur öll á komandi kjörtímabili. Þóttu komum hérna inn með ólíkar áherslur og ólíka sýn og stundum ólíkar leiðir að markmiðum okkar, þá sameinar okkur vonandi öll sú einlæga löngun að gera Reykjavíkurborg að betri borg fyrir fólki sem hér býr. En undir lið 11 er lögð fram tillaga stofnun öldungaráðs Reykjavíkurborgar, nýs ráðs sem er í raun verið að endurreisa og mun fara með málefni eldri borgara í borginni. Ég vil að því tilefni þakka það traust sem mér er sýnt með þeirri tilnefningu sem liggur fyrir þessu fundi að ég taki við formennsku í ráðinu.
Það er kannski ekki annað hægt í upphafi en að snerta þeirri kaldhæðni sem felst í því að vera 35 ára gamall og vera tilnefndur sem formaður öldungaráðs. En í mínu flokki hefur verið gert góðlegt grín að því að ég sé nú útskrifast úr sambandi ungra sjálfstæðismanna beint yfir í samband eldri sjálfstæðismanna. En það má alveg segja að þessi stjórnmálafræði felst sig að taka óvenju hraða og milli lendingarlausa stefnu. En að öllu gríni slepptu þá tek ég við þessari tilnefningu af mikilli auðmýkt. Mér er minnist að þegar ég tók fyrst sæti á Alþingi fyrir 9 árum síðan, þá var ég formaður Heimdallar. Þá sagði ég í jómfrúarræðu mín að þó ég kæmi hér fram sem fulltrúi yngri kynslóðarinnar, þá langaði mig að tileinka orð mín þeim sem eldri væru. Ég sagði þá að málefni eldri borgara væru málefni okkar allra og okkar allra sem hefðu von það að eldast hér í þessu landi. Og mér hefur oft fundist vanta að þessi yngri eru láti í sér heyra varðandi þessi mál. Og ég stend önn við þau orð. Í upphafi skildi endinn skoða. Málefni eldri borgara eru málefni okkar allra. Við eigum öll ef gefan með okkur eftir að eldast. Sú borg sem við byggjum fyrir eldra fólk í dag er í raun sú borg sem við erum að byggja fyrir okkur sjálf og komandi kynslóðir. Við stöndum fram fyrir miklum breytingum, þjóðin eldist og Reykjavík eldist með henni. Það er gleðiefni að fólk lifi lengur, búi við betri heilsu og hafi fleiri ár til að njóta lífsins. En þeirri þróun fylgir líka ábyrgð. Hún kallar á skýrari sýn, skilvirkari þjónustu, öflugari forvarnir, fjölbreyttari búsetuúrræði og virkari þátttöku eldri borgara og borgarumhverfi sem tekur mið af þörfum fólks á öllum æviskeiðum. Ég vil þakka ábendingu frá borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu og það er alveg sjálfsagt að þær verði teknar til skoðunar. En það skiptir máli að eldri borgarar upplifi sig ekki sem jaðarhóp í borginni heldur sem virkan og verðmætan hluta samfélagsins. Það skiptir máli að við hlustum á reynslu þeirra, þekkingu og sjónarmið og það skiptir máli að við tökum samtalið málefni eldra fólks ekki aðeins þegar vandinn er orðinn brýnn, heldur tímanlega að festu og framtíðarsýn. Ég sé fyrir mér að öldungaráð geti orðið mikilvæga vettvangur til að lyfta þessum málaflokki hærra. Þar eigum við að kortleggja stöðuna, greina hvar þjónustan er sterk og hvar hún bregst, finna sóknarfæri, benda á áhætturnar og leggja okkar að mörkum til að Reykjavík verði borg sem gott er að eldast í. Það er mikilvægt að ráðið verði ekki aðeins formlegur fundarstaður, heldur líka lifandi vettvangur samtals, stefnumótunar og eftirfylgni. Vettvangur þar sem við horfum bæði á stóru myndina og þau praktísku atriði sem hafa bein áhrif á lífsgæði fólks. Aðgengi, félagslega þátttöku, húsnæði, heilsueflingu, þjónustu og samgöngur, einmannaleika og virðingu í samskiptum við borgarkerfið. Ég tek því af auðmýkt og mikilli alvöru við þeirra ábyrgð sem að fylgir þessi tilnefningu. Ég mun leggja mig fram að sinna þessu verkefni af virðingu og víðsýni í góðu samstarfi við aðra borgarfulltrúa, fulltrúa eldri borgara, starfsfólk borgarinnar og þau fjölmörgu sem láta sig þennan málaflokk varða. Borg sem hugsar vel eldra fólk er ekki aðeins betri borg fyrir eldra fólk, hún er betri borg fyrir alla. Hún er mannlegri, hlýrri og vitrari og minnir okkur á að lífsgæði mælast ekki aðeins í framkvæmdum, fjárhagsáætlum eða kerfum, heldur í því hvernig við komum fram hvert við annað á öllum stigum lífsins. Það er verkefni sem ég hlakka til að taka þátt í. Forseti langar að vitna aftur í orð sem ég sagði þá og segi aftur, við þurfum að standa vel að málum eldra fólks. Það er skylda okkar að tryggja að þeir sem hafi skilað góðu dagsverki og greitt til samfélagsins alla ævi geta lifað áhyggjulaust ævi kvöld og einnig að við hvetjum til virkni þeirra sem hafa starfsgetu og kjósa að halda áfram að vinna. Forseti og góðir borgarfulltrúar, ef við getum ekki tryggt það, þá getum við ekki vænst þess að við séum að byggja hér samfélag þar sem komandi kynslóðir kjósa að eldast. Takk fyrir. Og næsta á mælendaskrá er Silja Sóley Birgisdóttir, gjörðu svo vel. Já, andsvar, við leyfum það. Það er borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir sem hefur óskað eftir því að veita andsvar, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, í ræðu Alberts Guðmundssonar borgarfulltrúa kom fram að það væri verið að endurreisa öldungaráð. Ég vildi bara halda því til haga, það er ekki rétt. Samráð við hagsmunasamtök eldra fólks eru þetta lögbundið verkefni og við höfum sinnt þessu verkefni af mikilli natni. Og öldungaráðið er sem sagt eitt af í rauninni stofnunum mannréttindaráðs. Það er kannski orðhengilsháttur, ég veit það ekki, en það er kannski verið að kljúfa þessa málaflokka út úr mannréttindaráði eins og staðan er, en vissulega hefur þetta samstarf
og samráð verið viðhaft síðan þetta var lögbundið verkefni. Þannig að skulum halda því til haga, það er ekki verið að endurreisa neitt, það er bara verið að breyta því. Já, og Albert, vilt þú svara andsvari? Já, ég þakka bara ábendinguna frá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur og endurreisa í þessi mynd líti á svo á og verkefni séu endur saðar, en ég þakka bara fyrir ábendinguna og læt þar við sitja. Já, og við höldum áfram. Ótrauð, og þá er það Silja Sóley Birgisdóttir sem er hér næst. Ég vil bara byrja að segja að þetta er í fyrsta skipti sem ég tek til máls í þessu merkilega sal og það er mér mikill heiður að fá að sitja hér með okkur öllum næstu 4 árin hér í borgarstjórn. Mér langaði að byrja með að segja að ég var mjög ánægð að sjá breytingatillöguna varðandi fyrirkomulagið af hvernig maður fengi sæti í ráð að hleypa varamönnum einnig inn. Mér fannst það vera gott tækifæri til að nýta krafta fjölbreytts hóps, en síðan þegar ég sá listan í heild sinni þá byrjaði ég smá að efast af því að í mannréttindaráði, umhverfis- og skipulagsráði, skóla- og frístundasviði, velferðarráði, innkaupaframkvæmdaráði og heilbrigðisnefnd er meiri hluti þeirra fulltrúa varaborgarfulltrúar. Og í 3 nefndum eru formenn ráðana eða nefndana varaborgarfulltrúar. Þannig ég vek upp spurningarnar, hvað eru við borgarfulltrúar í raun og veru að gera? Það eru sumir varaborgarfulltrúar sem taka sér 3, jafnvel 5 ráð, á meðan aðrir borgarfulltrúar bara 1. Þannig ég vil bara spyrja varðandi þetta fyrirkomulag, er verið að nota þetta aðeins svo mikið? En síðan vil ég líka bara segja með að ég fer með öllum líkindum inn í leikskóla og daggæsluráðið að afstæða mín gagnvart stofnun þessa ráðs og þar með skiptingu ráða milli skólastigana 2 muni raun miðast við útfærsluna á fyrirkomulaginu og verkaskiptingu ráðana. Ég bind mína vonir við það að með þessari skiptingu er verið að huga því að gefa leikskólastiginu aukna athygli til að mæta þeim vandamálum sem hrjá leikskólana. En áhersluflokkarnir í meirihluta í leikskóla- og daggæslumálum hafa einna helst einkennst af rekstrarformi, en það er mikilvægt að halda því til haga að leikskólastigið er fyrsta skólastigið og aukin áhersla þarf að vera á að bæta aðstæður fyrir börn og leikskólastarfsfólk, það er bæði kennara og ófaglærðara, styðja við faglega þróun, efla stuðning til að grípa börn fyrir og veita snemmtæka íhlutun. Leikskólar spila lykilhlutverk í að stuðla að velmegun og þroska barna ásamt því að undirbúa þau fyrir farsæla skólagöngu. Og ekki má missa sjónar á því að helsta áherslan ætti að vera á fjölga leikskólum í opinberum rekstri, taka þar fastari tökum á húsnæðisvandanum, bæði fjölgun leikskóla og viðhalds núverandi leikskóla til að leysa meðal annars mygluvanda. Einnig þarf að huga því að fylgja starfsfólki og leita leiða til að tryggja jafnvægi milli kennara og ófaglærðra milli skóla, en staðan í dag er svo að mikill munur er þar á milli. Hlutfall ófaglærðra í leikskólum fer allt frá 31% upp í 91% og finna þar leiðir til að bæði efla ófaglærða starfsfólkið í starfi og tryggja faglegt starf í öllum leikskólum til þess að leikskólanir geti verið raunverulegt jöfnunartæki. En með þessari skiptingu er einnig mikilvægt að huga að útfærslu til að tryggja samfellu milli skólastiga, einna helst fyrir stuðningsstarfi barna, og ég hlakka innilega til vinnunar í forsætisnefnd og í leikskóla- og daggæsluráði að vinna að útfærslu á þessum málum. Takk hérlega fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Silja Sóley Birgisdóttir lokið máli sínu og mælendaskrá er tæmd. Já, fyrir utan það að borgarstjóri Hildur Björnsdóttir tekur nú til máls. Borgarstjórn, ég ætla að fá að bregðast þér við nokkrum athugasemdum sem komu fram í máli minnihlutans. Hér var spurt stafræna ráðið og hvort að sú staðreynd að við ætlum að leggja það niður og færa verkefnið þess undir borgarráð myndi leiða til þess, eða hvaða áhrif það hefði á þróunar- og nýsköpunarsvið. Það hefur engin bein áhrif þessi breyting, hins vegar höfum við þetta lýst því yfir að við ætlum okkur að fara hér í hagræðingar og tiltekt í borgarkerfinu og sjá tækifæri þar eins og annars staðar. Nú hér hefur líka verið vikið að því og kom fram í til að mynda máli borgarfulltrúa Silju Sóleyjar að hér er verið að virkja varaborgarfulltrúa í meiri máli en oft áður.
meira mæli en oft áður. Og ég hef nú talað það í gegnum árin að mér þykir fyrirkomulagið að fyrstu varaborgarfulltrúar allra framboða séu settir á launaskrás svolítið sérkennilegt, þar sem að minni flokkar, jafnvel með 1 fulltrúa, fái sinn eina fulltrúa í fullt starf, en við sem til að mynda erum hér með 9 fulltrúa megum bara virkja einn af okkar varaborgarfulltrúum. Og það felst ákveðin lýðræðishalli í því. Þannig að við köllum eftir að geta virkjað okkar varaborgarfulltrúa með sama hætti og aðrir flokkar. Nú hér hefur verið fjallað kostnaðinn sem af þessu gæti hlotist og það bara mjög góð ábending og mjög góð umræða og ég fagna henni. Við þessa breytingu, við það að við virkjum varaborgarfulltrúa til setu í nefndum og þeir fá þá greiðslur auðvitað fyrir setu í þessum nefndum, að þá dregur væntanlega úr því að aðrir fulltrúar þykir svonefnt 3 nefnda álag á sín laun. En það góð tillaga sem liggur hér fyrir fundunum frá Samfylkingunni að fá kostnaðarmat á þessum breytingum frá fjármála- og áhættustýringarsviði og við munum samþykkja þá tillögu og fá þetta mat fram fyrir síðari umræðu þessar samþykkta breytingar. Þá nýti ég líka tækifærið og tilkynni hér að við ætlum okkur líka að endurskoða samþykkt kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg á næstu misserum og endurmeta með hvaða hætti þeim málum öllum háttað. Hvernig nefndir vega misjafnlega þungt í launagreiðslum og okkur finnst auðvitað eðlilegt að launagreiðslur til borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa endurspegli það vinnuálag sem þeir taka á sig. Takk. Já, þá hefur borgarstjóri Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og við göngum til atkvæða. Og við byrjum á fyrri umræðu tillögu undir 7. lið fundargerðarinnar breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Borist hefur breytingatillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins sem borgarfulltrúar hafa fengið senda í tölvupósti og einnig aðgengileg á vef borgarstjórnar. Við göngum til atkvæða breytingatillöguna fyrst og biður forseti borgarfulltrúa að gefa skýrt til kynna hvernig borgarfulltrúar hyggjast greiða atkvæði með því að lyfta upp spjaldinu sínu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja breytingatillöguna vinsamlegast gefið merki með þar til gerðum spjöldum. Já. Já, takk. Já, og þeir sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Það með grænum Brynjar, já. Og þeir fundarsköp. Já, við tökum 1 mínútu í það. Forseti, borgarstjórn, ég óska eftir því að fá skýrt fram heiti þeirra breytingatillögu sem nú kosið Já, hér á spurt nákvæmt heiti. Þetta breytingatillaga og hún heitir Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins breytingu á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar fyrri umræða. Já, gjör svo vel. Ágæti forseti, ég held að hér sé beðið að því að meirihlutinn gerir breytingu við breytingatillöguna sem að fyrst lá fyrir fundunum, að hún sé þess að lesin upp breytingatillöguna sem síðan kom eftir á. Að hún sé lesin upp, takk. Já,
það er sjálfsagt að verða við því, borgarfulltrúi, Líf Magnúsdóttir, viljið þið að ég lesi alla tillöguna eða eingöngu B-lið eða loka paragrafið? Já. Já, það eru fleiri breytingar inn í B-liðnum, en það var síðasta paragrafið sem var að taka breytingum núna. Ég ætla að lesa það. Við höldum áfram. Og hún hljóðar svo eftir nýjustu breytingar og það er það sem við erum að fara að samþykkja. Aðalmenn þeirra ráða sem talin eru upp í B-lið skulu koma úr hópi aðal- eða varamanna í borgarstjórn. Varamenn skal velja úr hópi aðal- eða varamanna í borgarstjórn eða öðrum frambjóðendum þeirra framboðslista sem náðu kjöri til borgarstjórnar. Eru fleiri athugasemdir? Ekki fleiri athugasemdir, þá ætlum við að kanna hverjir Við ætlum að endurtaka kosninguna. Hverjir samþykkja breytingatillöguna vinsamlegast gefið skýr merki með grænum spjöldum. Já, fundarsköp, já. Borgarfulltrúi Silja Sóley. Já, afsakið þetta. Ég reynda að ná athygli rétt áður en kosningin fór af stað. Ég vil bara benda athygli á það af því að Hildur sagði með breytinguna varðandi fjölda fulltrúa í leikskóla- og daggæsluráð og menningarráð að því verði tekið og ég sé að það er búið að bæta því við varðandi samþykktina hjá leikskóla- og daggæsluráði en því hefur ekki verið, það er ekki búið að aðlaga það fyrir menningarráð, það stendur þá 5. Já. Ég vildi bara benda á það. Við þökkum fyrir ábendinguna. Þetta þarf að ræða tvisvar hér í borgarstjórnarsalnum þannig að við munum taka þetta inn fyrir seinni umræðina. Takk fyrir góða ábendingu. Er komin niðurstaða í hverjir eru með? Nei, við endurtökum kosninguna og vonandi í síðasta skipti núna allt er þegar þrennt er. Ég bið borgarfulltrúa að gefa skýr merki með grænum spjöldum séu þeir að samþykkja þessa breytingatillögu. Og þeir sem kunna vera á móti, vinsamlegast gefið merki með rauðum spjöldum. Já, ég er ekki að gefa sérst. Tillagan er þá samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa. Já, tillagan er samþykkt með 15 atkvæðum borgarfulltrúa, Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar, Framsóknarflokksins og Miðflokksins. Aðrir flokkar sátu hjá. Og þá er lagt til að tillögunni verði vísað til síðari umræðu og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlegast gefið merki. Já. Og þá það er samþykkt einróma með atkvæðum allra borgarfulltrúa. Þá vindum við okkur lóðbeint í 8. lið á dagskrá fundarins. Við förum næst í atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins stofnun leikskóla- og daggæsluráðs. Já, athugasemd. Fundarsköp, Heiða Björg, borgarfulltrúi. Kæri forseti, ég veit að þetta er ruglingslegt stundum, en við lögðum fram breytingatillögu við lið 7. Samfylkingin þarf ekki að fara fram atkvæðagreiðsla hana áður en við förum í næsta lið. Breytingar samfylkingarinnar þarf að afgreiða hana. Við erum að fara í kostnaðarmat á Já, það er ekki breyting. Já, forseti leggur til 2 mínútna fundarhlé.
Já, gott fólk, áfram höldum við með fundinn. Eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Heiðu Bjargar Hilminsdóttur sérstaka tillögu að ræða og hún tekin inn með afbrigðum í lok fundar eins og fram hefur komið. Þá ætlum við að fara í 8. lið fundarins. Það atkvæðagreiðsla tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins stofnun leikskóla og daggæsluráðs. Borist hefur breytingartillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Miðflokksins, Vinstrisins og Sósíalistaflokks Íslands, þar sem lagt til að fulltrúar í leikskóla og daggæsluráði verði 7 í stað 5. Og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja breytingartillöguna vinsamlegast gefið merki. Já, og þá sú tillaga einróma samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarfulltrúa í salnum. Þá gengið til atkvæða upphaflegu tillöguna, svo breytta. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Já, það bara fullt hús. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Já, þetta þá komið? Áfram höldum við gott fólk, það 9. liður fundarins. Fundarsköp, gjör svo vel Líf Magnúðardóttir. Ágæti forseti, hægt að endurtaka atkvæðagreiðsluna í tillögunni í heild sinni stofnun leikskóla og daggæsluráðs. Takk. Já. Já, borgarfulltrúi Líf, það sjálfsagt að verða við því og við ætlum að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefið skýrt merki. Já, tillagan samþykkt með... Já. Einhver á móti og vill greiða atkvæði á móti? Nei, þá það hjáseta og tillagan, eða breytingartillagan samþykkt með 21 atkvæði. Og við höldum áfram. Það 9. liður á dagskrá fundarins. Það atkvæðagreiðsla tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins breytingar á heiti og verkefnum menningar- og íþróttaráðs Reykjavíkurborgar, en við afgreiðslu og breytingartillögu undir 7. lið var nafni menningar- og íþróttaráðs breytt í íþrótta- og útilífsráð og sú breyting færð til bókar undir þessum lið. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefið skýrt merki með grænum. Fundarsköp. Já, Silja Fundarsköp, Silja Sóley, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Þannig breytingartillagan verður lögð undir bókun ef við erum að samþykkja hitt. Hvort nafnið erum við að samþykkja með þessari kosningu? Við erum að samþykkja nafni menningar- og útilífsráð. Nei, fyrirgefðu. Menningarráð og íþrótta- og útilífsráð. Menningarráð og íþrótta- og útilífsráð. 9. liður, ekki? Jú. 9. liður breyting. Ég fekk sett menningar og útilífsráð. Já, menningar og útilífsráð. Nei, ég orðið íþrótta og útilífsráð. Já, ég fekk aldrei sett íþrótta. Við skrifum íþrótta tómstundar og uppalega svo Steinþór bendur okkur á að mengið mér þessar íþrótta. Já, það í samfélaginu sem Já. maður ástæður. Já. Vil ég hafa eitthvað annað? Þetta var heita íþrótta og útilífsráð. Já, það Já. Var ég ekki bara rugglast? Var ég ekki bara að lesa veiklust hérna? sko, þetta alveg sem núna. Jú, þetta rétt hérna. Þetta var íþrótta og útilífsráð. Já, þetta rétt. Já. Ok.
Við höldum áfram, ég ætla að fá að lista aftur. Það er atkvæðagreiðsla tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins breytingar á heiti og verkefnum menningar- og íþróttaráðs Reykjavíkurborgar, en við afgreiðslu á breytingartillögu undir 7. lið var nafninu breytt í íþrótta- og útilífsráð og sú breyting færð til bókar undir þessum lið. Og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi merki. Og þeir borgarfulltrúar sem kunna að vera á móti vinsamlegast gefi merki. Og það er þá hjáseta. Og þá er tillagan samþykkt með 15 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar, Framsóknarflokksins, Miðflokksins og Sósíalistaflokksins. Og þá er það 16 atkvæði, höfum þetta allt saman kórrétt. Þá er það atkvæðagreiðsla undir 10. lið tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins stofnun menningarráðs. Borist hefur breytingartillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Miðflokksins, Vinstrisins og Sósíalistaflokks Íslands, þar sem lagt er til að fulltrúar í menningarráði verði 7 í stað 5. Og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja þessa breytingartillögu vinsamlegast gefið skýrt merki. Og sú breytingartillaga er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarfulltrúa í salnum. Og þá er gengið til atkvæða upphaflegu tillöguna svo breytta. Og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Já, og þeir borgarfulltrúar sem kunna að vera á móti. Það er hjáseta. Tillagan er þá samþykkt með 22 atkvæðum borgarfulltrúa og 1 situr hjá. Þá er það 11. liður fyrrnefnt öldungaráð og stofnun öldungaráðs. Þetta er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins stofnun öldungaráðs og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir borgarfulltrúar sem kunna að vera á móti. Það er hjáseta. Og tillagan er samþykkt með meirihluta atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar, Framsóknarflokksins og Miðflokksins. Fundarsköp. Fjöldi. Já, það er áfram 15. Fjöldi atkvæða fyrir þessar tillögu 15 borgarfulltrúar. Þá er það 12. liður. Það er atkvæðagreiðsla tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar, Framsóknarflokksins að leggja niður stafrænt ráð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Og þeir sem eru á móti. Þessi tillaga er samþykkt með 16 atkvæðum borgarfulltrúa. Já, og það er meirihlutin hér í borgarstjórn ásamt Miðflokknum og borgarfulltrúa Lífi Magnúsdóttur. Já, og ég segi það. Já, og það voru 2 sem greiddu atkvæði á móti. Og við ætlum að halda áfram. Ég er bara komin hingað. Já. Gott fólk, við erum komin að þeim liðum í dagskránni þar sem kosið er í ráð og nefndir Reykjavíkurborgar. Forseta hafa borist listar frá öllum flokkum í borgarstjórn í samræmi við 44. og 45. grein sveitarstjórnarlaga og þarf því ekki að ganga til atkvæðagreiðslu.
Já, svo hefst lestur. Ok. Og undir 13. lið á dagskrá er kosning 7 fulltrúa í mannréttindaráð til 4 ára og 7 til vara auk formanns kjörs. Forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar. Af DCB-lista Þorvaldur Davíð Kristjánsson, Friðjón Friðjónsson, Magnea Gná Jóhannsdóttir, Helga Margrét Marselíusadóttir. Af AJ-lista Stefán Pálsson, af M-lista Hlédís Maren Guðmundsdóttir, af S-lista Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir og tilnefndir sem varamenn í mannréttindaráð eru af DCB-lista Safa Djemai, Mónika Katarsína Valestínska, Daniel Hjörvar, Þorvaldur Danielsson. Af AJ-lista Líf Magnúðardóttir, af M-lista Lárus Blöndal Sigurðsson, af S-lista Bjarnveig Birta Bjarnadóttir og formaður mannréttindaráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Þorvaldur Davíð Kristjánsson. Undir 14. lið á dagskrá er kosning 7 fulltrúa í menningar- og íþróttaráð til 4 ára og 7 til vara auk formanns kjörs. Borgarstjórn hefur þegar afgreitt tillögu breytingar á heiti og verkefnum ráðsins þannig að við göngum til kosninga í nýtt íþrótta- og útilífsráð. Reykjavíkurborgar í samræmi við þá samþykkt. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar, það er af DCB-lista Bjarni Guðjónsson, Björn Gíslason, Margrét Rós Sigurjónsdóttir og Albert Guðmundsson. Af AJ-lista Stefán Pálsson, af M-lista Lárus Blöndal Sigurðsson, af S-lista Bjarnveig Birta Bjarnadóttir og tilnefnd sem varamenn í íþrótta- og útilífsráð eru af DCB-lista Bjarni Friðsson, Sandra Hlín Guðmundsdóttir, Rúnar Freyr Gíslason, Halldór Backmann. Af AJ-lista Líf Magnúðardóttir. Af M-lista Helgi Ás Gretarsson, af S-lista Birkir Ingi Bjartsson. Formaður íþrótta- og útilífsráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Bjarni Guðjónsson. Já, 15. lið höfum við áður rætt, við ætlum að fresta honum inn á fundinum þannig að hann verður afgreiddur á eftir. Ára 16. Og kjósum 7 fulltrúa í skóla- og frístundaráð til 4 ára og 7 til vara auk formanns kjörs. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar, það er af DCB-lista Bjarni Friðsson, Þorvaldur Davíð Kristjánsson, Hafrún Kristjánsdóttir, Magnea Gná Jóhannsdóttir. Og af AJ-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir og af M-lista Hlédís Maren Guðmundsdóttir. Af S-lista Stein Ólafur Ómslu. Og tilnefnd sem varamenn í skóla- og frístundaráði eru af DCB-lista Rúnar Freyr Gíslason, Sandra Hlín Guðmundsdóttir, Friðjón Friðjónsson og Halldór Backmann. Af AJ-lista er það Ásta Þótt Skjaldal Guðjónsdóttir. Og af M-lista Kristín Kolbrún Våge Kolbeinsdóttir. Og af S-lista er það Skúli Helgason. Formaður skóla- og frístundaráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Bjarni Friðsson. Við göngum þá til 17. liðar á dagskrá og kjósum 7 fulltrúa í velferðarráð til 4 ára og 7 til vara auk formanns kjörs. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar af DCB-lista, þar er það Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, Róbert Ragnarsson, Magnea Gná Jóhannsdóttir, Þorvaldur Davíð Kristjánsson. Af AJ-lista Ásta Þótt Skjaldal Guðjónsdóttir og af M-lista Helgi Ás Gretarsson. Af S-lista Skúli Helgason. Tilnefnd sem varamenn í velferðarráði eru af DCB-listanum Albert Guðmundsson, Ingunn Rós Kristjánsdóttir, Þorvaldur Danielsson og Sigrún Ásta Einarsdóttir. Af AJ-lista er það Sanna Magdalena Mörtudóttir og af M-lista Kristín Kolbrún Våge Kolbeinsdóttir og af S-lista Regína Ásvaldsdóttir. Formaður velferðarráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Liður 18. Þá er gengið til kosninga eins fulltrúa í almannavarnarnefnd til 4 ára og 2 til vara. Forseta hafa borist tilnefningar af DCB-listanum, það er Einar Þorsteinsson. Og varamenn af varamenn eru af DSCB-lista Björg Magnúsdóttir og af S-lista Heiða Björg Hilmisdóttir. 19.
Það er kosning í menningarráð en fyrr á fundinum var samþykkt að stofna ráðið auk breytingartillögu vegna fjölda fulltrúa. Við ætlum því að kjósa 7 fulltrúa í menningarráð til 4 ára og 7 til vara auk formannskjörs og er það breyting frá útsendum gögnum þar sem gert var ráð fyrir 5 fulltrúum. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar. Af DCB-lista Rúnar Freyr Gíslason, Þorvaldur Davíð Kristjánsson, Helga Margrét Marselíusardóttir, Friðjón Friðjónsson. Af AJ-lista Líf Magnúðardóttir, af M-lista Hlédís Maren Guðmundsdóttir, af S-lista Skúli Helgason. Og tilnefnd sem varamenn í menningarráði eru af DCB-listanum Bjarni Guðjónsson, Eyþór Máni Steinarsson, Bjarni Friðsson, Andrea Edda Guðlaugsdóttir. Af AJ-lista er það Stefán Pálsson, af M-lista Helgi Ás Gretarsson, af S-lista Heiða Björg Hilmisdóttir. Og formaður menningarráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Rúnar Freyr Gíslason. Þá er komið að lið 20 sem er kosning 7 fulltrúa, 7 fulltrúa í leikskóla og daggæsluráð til 4 ára og 7 til vara. Fyrr á fundinum var samþykkt þessi breytingartillaga vegna fjölda fulltrúa og við kjósum því 7 fulltrúa í leikskóla og daggæsluráð til 4 ára og 7 til vara auk formannskjörs og er það breyting frá útsendum gögnum þar sem gert var ráð fyrir 5 fulltrúum. Og forseta hafa borist þessar tilnefningar af DCB-lista Sigrún Ásta Jóhannsdóttir, Björg Magnúsdóttir, Albert Guðmundsson, Margrét Rós Sigurjónsdóttir. Og af AJ-lista er það Silja Sóley Birgisdóttir, af M-lista er það Kristín Kolbrún Våge Kolbeinsdóttir, af S-lista Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir og tilnefnd sem varamenn í leikskóla og daggæsluráð eru af DCB-lista Brynjar Níelsson, Ingunn Rós Kristjánsdóttir, Friðjón Friðjónsson og Andrea Edda Guðlaugsdóttir. Af AJ-lista er það Sigrún E. Unnsteinsdóttir, af M-lista Helgi Ás Gretarsson og af S-lista Stein Ólaf Rómslu. Og formaður leikskóla og daggæsluráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Sigrún Ásta Jóhannsdóttir. Þá erum við komin í 21 og þar erum við kosningu 5 fulltrúa í innkaupa- og framkvæmdaráð til 4 ára og 5 til vara. Og þessar tilnefningar hafa borist til forseta af DCB-lista, það er Friðjón Friðjónsson, Björn Gíslason og Safa Djemai. Af AM-lista er það Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir og af S-lista Regína Ásvaldsdóttir. Og tilnefnd sem varamenn í innkaupa- og framkvæmdaráði eru af DCB-lista Bjarni Guðjónsson, Sigrún Ásta Einarsdóttir, Rúnar Freyr Gíslason, af AM-lista Sanna Magdalena Mörtudóttir, af S-lista Bjarnveig Birta Bjarnadóttir og formaður innkaupa- og framkvæmdaráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Friðjón Friðjónsson. Þá förum við í 22. lið og þar er það kosning 3 fulltrúa í öldungaráð til 4 ára og 3 til vara. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar af DCB-lista Albert Guðmundsson og Björn Gíslason og af S-lista Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir og tilnefndir varamenn í öldungaráði eru af DCB-lista Brynjar Níelsson og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og af S-lista Heiða Björg Hilmisdóttir. Og formaður öldungaráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu og það er Albert Guðmundsson. 23. Kosning 5 fulltrúa í heilbrigðisnefnd til 4 ára og 5 til vara. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar af DCB-lista Margrét Rós Sigurjónsdóttir, Friðjón Friðjónsson, Daniel Hjörvar og af AM-lista Kristín Kolbrún Våge Kolbeinsdóttir og af S-lista er það Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir. Tilnefndir varamenn í heilbrigðisnefnd eru af DCB-lista Rúnar Freyr Gíslason, Þórdís Jóna Jakobsdóttir og Sverrir Páll Einarsson. Af AM-lista Hlédís Maren Guðmundsdóttir og af S-lista er það Stein Ólaf Rómslu. Og formaður heilbrigðisnefndar er kjörinn án atkvæðagreiðslu Margrét Rós Sigurjónsdóttir. Þá göngum við til 24. liðar á dagskrá og kjósum 1 fulltrúa í samstarfsnefnd skíðasvæðana til 4 ára. Og forseta hefur borist 1 tilnefning og það er af DCB-lista og það er Þorvaldur Danielsson. Og skoðast hann rétt kjörinn fulltrúi í samstarfsnefndinni. Við förum þá í lið 25 á dagskrá og leggjum fram yfirlýsingu vinstrisins samkomulag samkvæmt 3. málsgrein 21. greinar sveitarstjórnarlaga. Já, og bið þá borgarfulltrúa Líf Magnúðardóttir að koma hér. Nei,
Ég er ekki að biðja um neitt. Þetta verður bara lagt fram. Já, takk. Já, gott fólk, það er búið að leggja þetta fram. Það er hið besta mál. Nú ætlar forseti að gera 20 mínútna hlé á borgarstjórnarfundi af því að það eru hér lyklaskipti framundan. Fundarhlé, gjörið svo vel.
Þessa. Gott fólk, fundi er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Það var hérna ákveðið mál sem var frestað innan fundar og það var kosning í umhverfis- og skipulagsráð til 4 ára og nú mun Hildur Björnsdóttir borgarstjóri fara yfir niðurstöðu í því máli. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Eins og liggur fyrir fundinum þá gerum við tillögu að samþykktarbreytingu sem leiðir til þess að varaborgarfulltrúar mega taka sæti í fagráðum. Við kjör í umhverfis- og skipulagsráði í dag að þá eru varaborgarfulltrúar kosnir inn í ráðið. Það gerir að verkum að kjör ráðsins verður ekki lögmætt fyrr en að við höfum farið í gegnum aðra umræðu á þessum samþykktarbreytingum, fengið samþykktirnar samþykktar og svo í framhaldinu staðfestar af ráðherra. Við ætlum engu að síður að kjósa með þessum hætti í ráðið hér í dag með þessum fyrirvara. Það útilokar ekki að nýtt umhverfis- og skipulagsráð geti hafið óformlega fundi. Á meðan að samþykktir hafa ekki hlotið staðfestingu þá getur borgarráð farið með fullnar afgreiðslu heimildir á þeim skipulagsmálum sem þola ekki bið. Þá hefur borgarstjóri Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næstur á mál. Það er engin næstur á mælendaskrá. Ég þarf ekki bara að kjósa þetta. Jú. Já. Já. Hún er hérna. Og þá förum við aftur, gott fólk, þá förum við aftur inn í 15. lið á dagskrá þar sem er kosning 7 fulltrúa í umhverfis- og skipulagsráð til 4 ára og 7 til vara auk formanns kjörs. Og forseta hafa borist eftirfarandi tilnefningar. Af DCB lista er það Guðný María Jóhannsdóttir, Friðjón Friðjónsson, Margrét Rós Sigurjónsdóttir og Magnea Gná Jóhannsdóttir. Af M lista er það Páll Edvald. Af S lista Pétur Hafliði Martensson og Heiða Björg Hilmisdóttir. Tilnefnd sem varamenn í umhverfis- og skipulagsráð eru af DCB lista Sigrún Ásta Einarsdóttir, Albert Guðmundsson og Eyþór Máni Steinarsson og Einar Þorsteinsson. Af M-lista Ari Edvald, af S-lista Stein Ólaf Rómslú, Birkir Ingibjartsson. Og formaður umhverfis- og skipulagsráðs er kjörinn án atkvæðagreiðslu Guðný María Jóhannsdóttir. Og forseta hafa jafnframt borist tilkynningar eftirfarandi áheyrnarfulltrúa í umhverfis- og skipulagsráði. Af AM-lista Líf Magnúðardóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir til vara og af J-lista Sigrún E. Unnsteinsdóttir og Hannes Pétursson til vara. Athugasemd er móttekin. Af A-lista það er Líf Magnúðardóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir til vara. Þá er þessu máli lokið og við höldum áfram. Þar erum við komin í lið 26 og forseti hefur ákveðið að sameina umræðu liði númer 26 til 31 á dagskrá en er að ræða tillögur meirihlutaflokkanna að fella niður reglur notkun fána við stjórnsýsluhúsi Reykjavíkurborgar, endurskoðun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins, samstarf við atvinnulíf, rekstur leikskóla og daggæslu, hagræðingar og stjórnkerfisbreytingar í borgarkerfinu, lengri opnunartíma sundlauga og endurskoðun deiliskipulags við Suðurlandsbraut. Og fyrstur til að taka til máls er borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, líkt og forseti kom inn á þá leggja hér fyrir fundinum tillögur okkar meirihluta flokkana sem eru hluti af þeim verkefnalista sem við leggjum fram í dag og ætlum okkur að ljúka á þessu kjörtímabili, vonandi í góðu samráði við minnihlutann. Nú fyrsta tillagan snýr að því að fella niður reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar. Þar leggjum við til að borgarstjórn samþykki að íslenski fáninn verði dreginn að húni daglega við Ráðhús Reykjavíkur. Einnig er lagt til að samþykkt verði að fella niður gildandi reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar sem samþykktar voru á fundi forsætisnefndar í apríl síðastliðnum. Við vísum þá á lög þjóðfána Íslendinga sem við munum styðjast við í framhaldinu.
Til frekari skýringa á því hvað þetta felur í sér að hér lengst af frá því að þetta ráðhús byggðist upp voru ekki í gildi neinar sérstakar fánareglur. Við ætlum okkur að fara aftur tilbaka í þessu óformlegu húsreglu og það sé borgarstjóri í samráði við viðburðarstjórn sem að tekur ákvarðanir það hvaða fánar skuli blakta hér við hún. Við tökum þó formlega þá ákvörðun hér í dag að það verði alltaf og ávallt og á degi hverjum okkar fallegi íslenski þjóðfáni, en svo auðvitað drögum við upp aðra fána við sérstakar hátíðir, til að mynda fána okkar borgarhátíða, hinsegin fánan og Pride og svo mætti áfram telja. En með þessu leggjum við áherslu á að við hættum að eyða klukkustundunum saman í að ræða hvaða erlendu þjóðfánar eigi að blakta hér við hún hjá Ráðhúsi Reykjavíkur eins og dæmin sýndu á kjörtímabilinu sem nú er liðið. Næsta tillaga snýr að endurskoðun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins, en við leggjum til að borgarstjórn samþykki að fela borgarstjóra að hefja viðræður við forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra, innviðaráðherra og bæjarstjóra nágrannasveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu endurskoðun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og fjármögnun hans. Við leggjum áherslu á að tryggt verði að þessi endurskoðun feli ekki í sér tafir á nauðsynlegum samgöngubótum á höfuðborgarsvæðinu. Nú hefur fjármálaráðherra stigið fram og lýst því yfir að sjálfsagt og eðlilegt sé að þessi sáttmáli sé endurskoðaður. Gríðarstóran fjárfestingapakka er að ræða. Við höfum lýst því yfir að við erum ósátt við að ríkið hyggist leggja hér á veggjöld á höfuðborgarsvæðinu og við viljum eiga þetta uppbyggilegt samtal. Við höfum líka lýst því yfir að við myndum gjarnan vilja raða verkefnum upp á nýtt, til að mynda taka Miklubrautargöng út úr sáttmálunum, setja þau í einkaframkvæmd og áfram mætti telja. Það er mjög eðlilegt á okkar mati að ný borgarstjórn sem er skipuð svo mörgum nýjum fulltrúum eigi þetta samtal á sínum forsendum með auðvitað hag Reykvíkinga og greiðra samgangna fyrir alla í huga. Nú svo liggur fyrir fundinum tillaga samstarfi atvinnulíf rekstur, leikskóla og daggæslu. Og þar leggjum við til að borgarstjórn samþykki að fela borgarstjóra að auglýsa eftir vinnustöðum til samstarfs rekstur, leikskóla eða daggæslu í Reykjavík. Þetta mál þekkjum við eflaust flest. Hér þegar stór vinnustaður sem rekur daggæslu fyrir börn sinna starfsmanna og hér hafa líka stærri vinnustaðir lýst yfir áhuga á að opna leikskóla fyrir börn sinna starfsmanna. Og við viljum hefja þetta samtal. Við horfum fram á snúinn vanda í leikskóla og daggæslumálum og teljum að eina leiðin til að leysa hann sé að bjóða fjölbreyttar lausnir. Næst á dagskrá er tillaga meirihlutans stofnun stýrihóps hagræðingar og stjórnkerfisbreytingar í borgarkerfinu og þar leggjum við til að settur verði á fót stýrihópur hagræðingu og innleiðingu breytinga í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og það verði borgarstjóri sem að vinni erindisbréf sem lagt verður fram í borgarráði. Nú markmið þessa hóps er að gera stjórnsýslu borgarinnar skilvirkari, gagnsærri og þjónustumiðaðri, draga úr kostnaði yfirbyggingar og nýta fjármuni borgarinnar betur. Áherslan er á breytingar á stjórnsýslu en að staðið verði vörð grunnþjónustu. Stýrihópurinn skal fá greiðan aðgang að nauðsynlegum upplýsingum og hafa heimild til að taka viðtöl og fundi með stjórnendum. Við ætlum auðvitað að hefja þessa vinnu strax og innleiðingu ákveðinna verkefna strax, en verkefnið er viðamikið og við ætlum okkur að ljúka innleiðingu allra verkefna eigi síðar en í júní 2028. Og ég ætla að leyfa mér að segja það að það er mjög skýrt umboð sem að þessi borgarstjórn fékk, bæði flokkar í meirihluta og minnihluta, til að ráðast hér í almennilega tiltekta á borgarkerfinu, draga hér verulega úr sóun og nýta fjármuni betur í þágu borgarinnar. Og við ætlum okkur að nýta þetta umboð til að gera nákvæmlega það. Nú svo er það annað mál sem að virtist nokkuð þverpólitískt ef að maður lítur allavega á kosningabaráttuna sem liðin er, en það er lenging á opnunartíma sundlauga. En á kjörtímabilinu sem nú er liðið þá var opnunartíminn skertur og það vakti neikvæð viðbrögð borgarana. Þannig að við leggjum hér til að fela íþrótta- og tómstundaráði að vinna að því að lengja aftur opnunartíma sundlauga til klukkan 22 alla daga vikunar. Sundlaugarnar okkar eru auðvitað stór hluti af okkar menningu. Það er lýðheilsumál að við höfum þessa staði opna og ekki síst fyrir ungmennin okkar sem að eiga oft ekki mörg hús að venda á kvöldin þegar þau vilja hittast og gera sig glaðan dag. Og að lokum, þá er það tillaga meirihlutans endurskoðun deiliskipulags við Suðurlandsbraut sem var annað mál sem að vakti mikla athygli í liðinni kosningabaráttu og má segja að einhverjir hafi kosið
Við hér í þessum meirihluta höfum miklar áhyggjur af þeim atvinnurekstri sem nú stendur við Suðurlandsbraut og hvaða áhrif fyrirhugaðar breytingar geta haft á atvinnulíf á svæðinu. Þannig að við leggjum til að umhverfis- og skipulagsráð fái það hlutverk að hefja endurskoðun á fyrirliggjandi deiliskipulagi við Suðurlandsbraut í samvinnu við hagaðila. En það sem að mikið var kvartað undan sem snýr að gerð núverandi fyrirliggjandi deiliskipulags við Suðurlandsbraut sem þó ekki hefur tekið gildi, er að þar hafi ekki verið unnið nægilega vel með hagaðilum á svæðinu. Að atvinnurekendur á svæðinu hafi ekki fengið samtalið það hvaða áhrif þessar breytingar myndu hafa á þeirra rekstur. Og það kom sjálfri mér á óvart þegar ég áttaði mig á því að við Suðurlandsbraut starfa 2400 manns. Þetta er fjöldinn allur á fyrirtækjum sem veltir 166 milljörðum á ári hverju. Þetta eru miklir hagsmunir í húfi og það er alveg ljóst að ef aðgengi að þessu svæði er skert verulega að þá í samkeppnisumhverfi leitar viðskiptavinurinn eitthvað annað. Þannig að við viljum vinna þetta skipulag mun betur, gera breytingar á því og vinna það í samstarfi við hagaðila. Borgarstjóri Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þarna heyrðum við byrjunina á laginu Wind of Change með þýsku hljómsveitinni Scorpions vegna þess að vindarbreytinga blása núna sali Ráðhússins og það er tímabært. Í nýliðnum kosningum var kosið á milli þeirra flokka sem töluðu fyrir breyttri stefnu og þeirra sem vildu halda sig við það sama. Og niðurstaðan var bara nokkuð afgerandi. Breytingaflokkarnir 3 sem mynda þennan meirihluta fengu yfir 50% atkvæða og 12 borgarfulltrúa og ef við teljum miðflokkinn með sem einnig talaði fyrir breytingum á stefnunni fer hlutfallið upp í ríflega 61% og 15 borgarfulltrúa af 23. Og umboðið til breytinga er þess vegna mjög skýrt og ég held að sé ágætt að nefna það hér bara upp á kjörtímabils að íbúar hafa talað og það er okkar að hlusta. Og fyrstu tillögur meirihluta Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar og Framsóknar hér í borgarstjórn í dag bera þess skýrt merki. Þær eru vissulega ólíkar, sumar mjög mikilvægar og bera þess merki að við ætlum að ráðast í brýn verkefni strax en aðrar kannski meira tákgrannar eins og borgarstjóri kom hérna inn á áðan til dæmis það hvernig við ættum að nýta tíma okkar hér í ráðum og nefndum og hér í borgarstjórn að senda þau skýru skilaboð að við ætlum ekki að eyða tímanum í alþjóðamál. Við erum ekki kosin til þess. Ekkert okkar fekk spurningum það hvað okkur finnst ástandið í Bandaríkjunum eða einhvers staðar út í heimi þótt að það sé allt saman alvarlegt og sorglegt en það er ekki okkar mál og íbúar ekki að kalla eftir því. Og fjölmiðlamenn sem voru að undirbúa þessar kosningar spurðu ekki einu sinni það. Og ég held að það sé bara skýrt merki það að við að einbeita okkur að öðru verkefnunum sem okkur eru falin. Það er hér mikilvæg tillaga samgöngusáttmálann og það er viðamikil tillaga. Það var ákall í aðdraganda kosninga að fá mikla umræðu þessi mál og hvatning til þess að staldra við. Tillagan sem er hér framsett er skynsamleg og hún er líka hófsöm, hún er praktísk. Hún felur í sér að hefja samtal við ríkið og sveitarfélögin hérna á höfuðborgarsvæðinu til dæmis það að kanna hvort að það sé hægt að flýta Miklubrautargöngum, taka þessa stóru framkvæmd 55 milljarða út úr samgöngusáttmálanum og sjá hvort það eru leiðir til þess að setja hann í einkaframkvæmd. Allir þessir flokkar í þessu meirihluta samstarfi töluðu fyrir því og þannig að við viljum kanna það. En svo er annað sem var mikið rætt í kosningabaráttunni líka það hvort að það eigi að skattleggja íbúa á höfuðborgarsvæðinu umfram aðra landsmenn þegar kemur að samgöngu fjárfestingum hér á höfuðborgarsvæðinu. Ég heyrði engan tala fyrir þessum flýti og umferðargjöldum
í kosningabaráttunni. Ég hef ekki heyrt neinn í ríkisstjórninni tala fyrir þessu heldur og ég hef ekki heyrt einn einasta íbúa sem spenntur fyrir þessu. En einhvern veginn þarf þó að fjármagna þessar framkvæmdir. Og það verið að ráðast í viðamikla fjárfestingar all land, göng og brýr og vegabætur. En þessi flýt- og umferðargjöld hafa ekki fylgt. Þannig að ég held að það sé tilefnið fyrir okkur hér í borgarstjórn að nefna það við ríkið að það sé ekki eðlilegt að höfuðborgarbúar og íbúar hér á höfuðborgarsvæðinu að þeir einir landsmanna greiði fyrir fjárfestingar hér á höfuðborgarsvæðinu og finna þá leiðir hvernig á að fjármagna og framkvæma í samræmi við það. Nú svo sjálfsagt mál sem var mikið rætt, deiliskipulagstillagan á Suðurlandsbraut. Þessi meirihluti ætlar að kippa henni tilbaka, eiga samtal við hagaðila það hvernig getum við útfært þetta þannig að við náum fram markmiðum glæsilegar almenningssamgöngur eftir Suðurlandsbraut á forgangsakrinum en samt þannig að við mætum hagsmunum þeirra sem hafa kvartað. Og ég held að við öll dregið dálítið mikinn lærdóm að þessu máli. Þannig að koma embættismenn með tillögur, ekkert okkar hérna hvort sem við erum í meirihluta eða minnihluta, við erum að hanna svona gatnagerð. En við fáum tillögur í hendurnar og við lærum það held ég á þessum máli að eiga betur beint samtal við þá sem hagsmuni eiga undir þegar við erum að framkvæma í borgin og þetta bara leiðarstef inn í þetta kjörtímabil að eiga í dýpra samtali við hagaðila í borginni. Við erum nokkuð góð að eiga samtali við íbúa, það í allt í föstum ferlum, en þegar kemur á fyrirtækjum og öðrum sem að reka eitthvað starfsemi hérna í borginni, þá gleymum við stundum að tala við þau og við þurfum að laga það. Nú svo það tillaga okkar allra bestu borgara, börnin, yngstu börnin, við ætlum að auglýsa eftir áhugasömum aðilum sem getur vilja komið í samstarf með okkur að opna annarkvort leikskóla, vinnustaðarleikskóla, kannski mætti kalla þetta í einhverju tilvikum nokkurs konar samvinnuleikskóla, þar sem að nokkur fyrirtæki sem eru með starfsemi á sama stað getur tekið sér saman að opna vinnustaðarleikskóla og við þurfum að búa til umgjörð utan það. Og svo hitt að daggæsluúrræði opna dagheimili fyrir yngstu börnin 12 til 30 mánaða og sjá hvort að það léttir aðeins á fjölskyldunum í borginni og við megum alls ekki rugla því saman dagheimilum og leikskólum eins og borgarfulltrúi Silja Sóli Birgisdóttir nefndi hér áðan. Þá gríðarlega mikilvægt að við stöndum vörð leikskólakerfið. Það eru menntastofnanirnar sem við stöndum með og þar við þurfum að efla starfið og tryggja góða starfsaðstæður og horfa á leikskólan sem fyrsta skólastigið og það alls ekki ætlun þessa meirihluta hér að gera nokkuð sem að dregur úr mikilvægi þess. En við hlustum hins vegar á íbúana sem kalla eftir því að við efnum loforð að bæta þjónustuna og útvega dagvistunarúrræði frá 12 mánaða. Sumir vilja það, ekki allir. Og það alveg rétt sem að nefnt hefur verið að börnum best að vera heima með foreldrum sínum eins lengi og hægt en fjölskyldurnar í borginni eru ólíkar og okkar hlutverk að mæta þörfum og bjóða upp á fjölbreyttar lausnir til þess að hjálpa fjölskyldunum að lifa sínu lífi hér í borginni. Þannig að þetta kallar allt saman á talsverða vinnu, bæði að búa til umgjörð utan bæði vinnustaðarleikskólana og svo dagheimilin, en líka á samstarfið ríkið það að breyta reglugerðum dagheimili og það allt saman. Nú svo það eitt af mínum uppáhaldsverkefnum hér í borgarstjórn sem að reyna að bæta reksturinn og við vitum öll að það eru fjölmörg tækifæri til þess að gera það. Fyrir liggja frá síðasta kjörtímabili ýmsar tillögur sem að við munum rýna á ný og koma til framkvæmda leið og við leitum nýrra tækifæra til þess að bæta þjónustu og hagræða í rekstrinum. Allt snýst þetta það að bæta þjónustuna. Við erum ekki að hagræða bara hagræðingarinnar vegna. Við erum að mæta væntingum. Og við ætlum að setja fót þennan sérstaklega stýrihóp sem að verður leiddur af Róberti Ragnarsinni, borgarfulltrúa og áætlum það að innleiðingu allra aðgerða verði lokið innan 2 ára en við ráðumst í
tillögurnar leið og þær eru tilbúnar vegna þess að það svo margt sem hægt að gera undir eins. Nú, forseti, ágæta borgarstjórn, þetta svona fyrstu málin okkar og þetta voru kannski dálítið sögulegar kosningar núna. Sá flokkur og þeir flokkar sem hafa haldið utan stjórnartaumana hérna í áratugi eru núna í minnihluta og þetta þekkja allir flokkar og bæði hér í salnum og á þingi, við í Framsókn þekkjum þetta, allir kannast við að hafa setið við valdastólana lengi en lent í minnihluta. Ég nálgast þetta verkefni á auðmýkt og þakkláttur fyrir stuðninginn til þess að fá að halda áfram að þjóna Reykvíkingum og ég held við ættum að nýta tækifærið eins og hér hefur verið rætt að það eru margir nýir í salnum og ábyrgðin okkar að bæta vinnubrögðin, tala virðingu til hvers annars, við erum öll með þá ábyrgð að efla traust almennings á borgarstjórn og það eru mikil tækifæri til þess og þannig að ég hérna bara nokkuð ánægður með það hvernig við förum á stað. Mig langar að óska Hildi Björnsdóttur til hamingju með að hafa verið með kjörið sem borgarstjóri, hlakka til samstarfsins bæði við samherja mína hér í meirihlutanum og ykkur í minnihlutanum. Takk fyrir. Já, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur klárað sína ræðu. Næstur á mælendaskrá Stein Ólaf Rúmslú, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, í dag sjáum við hvað nýr meirihluti borgarstjórnar leggur raunverulega áherslu á. Að fjölga ráðum og nefndum strax og sennilega auka launakostnað fyrir nefndasetu verulega í ofanálag. Allt þvert á glimrandi loforð tiltekt í rekstrinum í aðdragandi kosninga. Og fyrsta efnislega málið sem þessi meirihluti setur á dagskrá og við ræðum nú tillaga að fella niður reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar. Og það eiginlega vandræðalegt að þau sem lofuðu að gera alls konar strax og taka til í rekstrinum velji þetta sem sitt fyrsta mál. Í reglunum sem voru samþykktar í aprílmánuði síðastliðnum kemur fram skýrt verklag hvað varðar fána fyrir utan ráðhús Reykjavíkur, í Borgartúni og við Höfða. Með því að skrá slíkt verklag komið í veg fyrir geðþótta ákvarðanir. Og Reykjavíkurborg hefur mikilvæga rödd, bæði hérlendis og á alþjóðavettvangi. Það sem við gerum skiptir máli og hefur vægi. Þá til ég og félagar mínir í Samfylkingunni þá vera ábyrgð okkar að taka afstöðu líka í alþjóðlegum málefnum. Undanfarin ár höfum við séð þjóðfána Úkraínu, Palestínu og Grænlands dregna á húni fyrir utan ráðhúsið og ég stoltur af því að búa í borg sem sýnir slíka samstöðu þegar á reynir. Á síðustu árum höfum við líka fengið til okkar þúsundir nýrra Reykvíkinga frá einmitt Úkraínu og Palestínu út af hræðilegum stríðsátökum í þeirra heimalöndum. Og þá skiptir máli að sýna að þau sem hingað koma eru velkomin. Rétt eins og grunnskólar sem hafa sýnt hinsegin börnum og ungmennum að þau geta verið þau sjálf með því að flagga regnbogafánanum, framfarafánanum og meira til. Og mér finnst ekki hjá því komist að velta því upp hvort meirihlutin ætli með þessu einnig að láta regnbogafánanum víkja. Ég verð að segja að þetta vekur að minnsta kosti upp óhug, sérstaklega í ljósi umræðu regnbogafána í aðdraganda kosninga. Oddviti Viðreisnar í Reykjavík og nú forseti borgarstjórnar skrifaði á Facebook með leyfi forseta: Við ætlum að halda áfram þeirri flottu hefð að flagga hinsegin fánanum á Pride-hátíðinni og þegar þá við. Forseti, að sýna samstöðu á alltaf við. Með því að fella niður gildandi reglur notkun fána
Mun borgarstjórn samtímis fella niður heimild til að flagga fánum varða málefni og viðburði tengdum Reykjavíkurborg og regnbogafáninn fellur vissulega þar undir eins og borgarstjóri kom inn á hér áðan. Ég get ekki sætt mig við það að meirihlutinn ætli að fella niður reglunar með einu pennastriki án þess að tryggja það að við höldum áfram að sýna samstöðu með hinsegin samfélaginu og sér í lagi með hinsegin börnum og ungmennum. Forseti, ég mun kjósa gegn tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins og ég hvet alla borgarfulltrúa til að gera slíkt hið sama. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Steinn Ólafur Rómslóg lokið máli sínu og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara taka það skýrt fram. Það stendur ekki til að hætta að flagga hinsegin fánunum. Að sjálfsögðu gerum við það þegar tilefni er til og það er algjörlega ástæðulaust að ala og ótta gagnvart því. Það sem við erum að segja hér og mjög skýrt að svona ræður sem að borgarfulltrúinn Steinn Ólaf var að einmitt að halda hérna það að við ættum að vera að taka afstöðu í alþjóðamálum, þær eiga bara heima frekar á einhverjum kaffihúsum. Við eigum að veita þjónustu og einbeita okkur að okkar lögbundum verkefnum og þeim skyldum sem við erum kosin til þess að sinna. Ekkert okkar var spurt afstöðuna til einhverja alþjóðamála í þessari kosningabaráttu og þið hafið ekkert umboð til þess að vera að flagga fánum í andstöðu hér í borgarstjórn, í ágreiningi eins og gert var á síðasta kjörtímabili. Það er ekki gott og það eykur ekki virðingu borgarstjórnar. Við munum standa með mannréttindum og sýna erlendum gestum virðingu þegar þeir koma hér á formlega fundi, flagga þá fánum bara eftir því sem hendar, en þessi alþjóðapólitík hún á ekki heima hér. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Steinn Ólafur Rómslóg, gjörðu svo vel. Takk. Það gleður mig að heyra að meirihlutinn ætla áfram að standa með mannréttindum en ég vil benda á að þessi breyting veldur frekar óvissu en að halda skýru verklagi. Já, borgarfulltrúi Steinn Ólafur Rómslóg hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, það er bara ánægjulegt að geta eitt þeirri óvissu. Já, þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir samgöngusáttmálanum og Suðurlandsbraut. Það er eitt og annað sem ég velti fyrir mér hreinlega og vil kannski fá umræðu Strangt tekið þá er þessi tillaga frekar snautleg. Þá á ég við Suðurlandsbrautina. Ég ætla að byrja á því að fjalla hana. Þar segir, með leyfi forseta, borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagsráði hefji endurskoðun á fyrirliggjandi deiliskipulagi fyrir Suðurlandsbraut í samvinnu við hagaðila. Tilvitnun lýkur. Það er nú þannig að við frestum því að senda tillöguna breytingu á deiliskipulagi í auglýsingu og það liggur ekki fyrir neitt deiliskipulag. Þannig að strangt til tekið þá er þetta tillaga sem er algjörlega ótæk og ég legg til að henni verið vísað frá nema að verið gerð breyting á þessari tillögu. Það var nefnilega einu sinni þannig að einu sinni breyttum við bara götum en úr því að við erum farin að hanna svona mikilvæg umferða- og samgöngumannvirki að þá erum við byrjuð að deiliskipuleggja fyrir þeim. Og á Suðurlandsbrautinni hafa vissulega til deiliskipulagi gildi en það gildir ekki fyrir götuna sjálfa. Og það er í rauninni vinna sem hefur farið fram en var ekki sendið í auglýsingu. Meðal annars, og ég upplýsi kannski borgarstjórn það, ég vildi ekki að þetta yrði sérstakt bitbein og að flokka myndi mála sig út í horn að ræða Suðurlandsbrautina alla kosningabaráttuna. Þannig að við söltuðum þetta, en mér langar líka að halda þið til haga að það hefur ómæld vinna farið fram
í tengslu við samgöngusáttmálann, í tengslu við borgarlínu, í tengslu við Suðurlandsbraut og ekki bara það, ýmsar aðra götur. Þá blasir við að þessi deiliskipulagstillaga sem ekki var kláruð, að það þarf auðvitað samþykkjuna fyrst áður en að kannski hún endurskoðuð. Þannig að ég spyr mig hvað ætlar meirihlutinn að gera í þessu? Við erum búin að fara í mjög tímafrekar greiningar. Það er búið að forgangsraða, það er búið að fara í forhönnun, það er búið að fara í deiliskipulagsgerð, það er miklum peningum varið í þetta og tíma starfsfólks og það bara vaknar svo margar spurningar hérna við þessa ótæku tillögu meirihlutans. Þannig að hver á að borga þennan nýja reikning, velti ég líka fyrir mér. Hér hefur verið sagt að ég draga úr sóun. Þetta er svo sannarlega ef það á að fara aftur á reit 1 í þessu slöngu spili, þá kostar það aukinn fjárútlát og meiri tíma og tafir sem er samt búið að boða hér að samgöngusáttmálinn verði endurskoðað án þess að það hljótist tafir af sem að ég hef enga trú á. Þannig að 2 hönnunastig, það er mikið vesen. Ætla yfirvöld að skipta skoðun síðan. Finnst fólki þetta góð vinnubrögð? Það finnst mér ekki. Þannig að það vantar allan skýrleika í þessa tillögu og ég legg því til að henni sé vísa frá nema þá að það sé gerð eitthvað breyting hérna frá meirihlutanum og ég ætla ekki, vegna þess að ég bara algjörlega ósammála þessu, ég ætla ekki að drafta þá breytingu fyrir hann. Eins velti ég því fyrir mér, þegar það verið að tala að endurskoða samgöngusáttmálann, eru þetta þá framkvæmdir eftir 2030 eða er þetta verkefni sem að koma til framkvæmda næstu 3-4 árin? Eru þetta útboð sem þegar hafa verið gerð? Verða þau endurskoðuð? Hvernig ætlar meirihlutinn að tryggja að vera ekki tafir? Og hvað eru nauðsynlega samgöngubætur? Er það að greiða enn frekar leið einkabílana eða er það að klára hjólastígagerðina? Það er ýmislegt sem maður veltir fyrir sér. Mér langar líka að nefna það að við erum nú þegar búin að samþykkja ýmsar deiliskipulagsbreytingar sem að styðja þá þessa deiliskipulagsbreytingu sem að bíður samþykktar við Suðurlandsbraut á að endurskoða þær. Þá vil ég nefna það til dæmis Laugavegurinn milli Bolholts og Katrínartúns, hann er að vera tilbúinn. Við erum bara að fara að framkvæma, við erum búin að samþykkja og tryggja fjármagn fyrir því að klára Hlemtorg, eða ráðast í það. Þannig að verður þetta endurskoðað, hvað kostar það, hver eru tafirnar við það? Þetta er auðvitað búið að liggja fyrir í aðalskipulagi síðan 2010 og síðan með breytingu 2021. Erum við að fara að endurskoða aðalskipulagið? Sveitarstjórn hefur samkvæmt lögum 12 mánuði til þess að ákveða hvort hún ætli að endurskoða aðalskipulagið og þá eins svæðisskipulagið. Það hefur nú þegar verið boðað að það veri gert, svæðisskipulagið, altså. Þetta tekur auðvitað langan tíma. Þetta tekur heilt kjörtímabil ágæta fólk. Og ætlar meirihlutinn í alvörunni að segja mig það að verða engar tafir. Þannig að það er ýmislegt sem hangir hér á spýtunni. Það eru aðalskipulagsbreytingar, væntanlega svæðisskipulagsbreytingar, deiliskipulagsbreytingar taka tíma eins og ég fór yfir hérna. Það kostar pening. Þannig að hver er verðmiðinn á þessu og mætti ekki orða þessar tillögur skýrar. Þannig að ég ber þá málsmeðferðartillögu upp að tillögu númer á útsendri dagskrá Borgarstjórn 27. Ég legg til að henni verði vísað frá.
Annars mun ég greiða atkvæði bæði gegn endurskoðun samgöngusáttmálans og eins Suðurlandsbraut. Takk. Já, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn og öll sem eru að fylgjast með. Ég tek hérna fyrst til máls undir dagskrárliði númer 26 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins að fella niður reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar. Það er mikilvægt að fara vel með tíma borgarfulltrúa. Ég er hjartanlega sammála því. Og þess vegna þurfum við skýra reglur og skýrt verklag sem þessi tillaga ekki að bjóða upp á. Það er leiðinlegt að verja tíma í að gagnrýna tillögu sem virðist ekki vera nægilega vel unnin, en eins og þið vitið og þá kveður þessi tillaga að draga íslenska fánann á húni, daglega við Ráðhús Reykjavíkur. Fallegur fáni sem ég viss að okkur þykir öll mjög vænt En með leyfi forseta þá kveður tillagan einnig á að samþykkt verði að fella niður gildandi reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar sem samþykktar voru á fundi forsætisnefndar í apríl síðastliðnum. Í landinu gilda lög þjóðfána Íslendinga og stuðst verður við þau. Tilvitnun lýkur. Þessar fánareglur fjalla ekki bara íslenska fánan, þær fjalla líka fána Reykjavíkurborgar, þær fjalla fána sem eru dregnir á húni þegar það eru viðburðir í gangi hjá Reykjavíkurborg. Þannig að auðvitað þegar við heyrum að það er að taka þessar reglur úr sambandi þá er það sem við heyrum. Við heyrum ekki það sem fer fram í huga borgarfulltrúa meirihlutans sem kveður á að já en auðvitað munum við samt halda í hefðirnar og vera með hinsegin fánan. Já auðvitað verðum við með fána Reykjavíkurborgar. Það kemur hvergi fram. Og lög þjóðfána Íslendinga, þau ná ekki utan fána á vegum viðburða sem eru haldnir í Reykjavíkurborg eða fána Reykjavíkurborgar eða fána Grindavíkur sem við einu sinni vorum með þegar að stjórnsýsla Grindavíkurbæjar var hér með aðsetur og það var mjög fallegt að sjá þann fána. Þannig að það er mjög mikilvægt að við séum með skýra reglur, að við séum með skýrt verklag þannig að starfsfólk og allir sem koma að þessum málum viti nákvæmlega hvað eigi við svo við séum ekki að eyða tíma okkar hér í borgarstjórn að ræða eitthvað sem er mjög óskýrt, sem er ekki búið að stafa út nákvæmlega hvernig verði fylgt eftir. Það sem við gerðum líka í þessum fánareglum þegar við vorum að endurskoða þær voru að við settum inn ákveðin svona tímamörk þannig að ef það hefði ekki verið í rauninni kveðið á hversu lengi fáni ætti að vera uppi sem hefði verið dregin á húni í samstöðu skina þá var heimild til þess að taka niður eftir 3 mánuði. Þannig í rauninni þessir fráfarandi samstarfsflokkar ákvað að sýna Palestínu þessa táknræna samstöðu en ljóst að það er ekki vilji til slíks hjá nýjum meirihluta og þá er það bara þannig en það er algjör óþarfi að fella reglurnar úr gildi. Fólk heldur einhvern veginn að vinstrið vilji bara chaos og anarkí en við viljum skýrleika, við viljum að sé mjög skýrt hvað það er sem við erum að vinna eftir og hvernig við ætlum að fylgja því eftir og eins og þið viti sem hafið lesið fánareglurnar að þá er fjallað staðsetningu, það er fyrir framan Ráðhúsið, það er við göngubrúna, það eru fánastangir sem eru í austri, vestri, þetta er allt saman mjög vel útfært í þessum reglum. Það eru auðvitað við Höfða þegar að fulltrúar erlendra ríkja koma og við erum formlega að taka á móti þeim, þá þykir okkur væntanlega eðlilegt að hafa fána þeirra þjóða til þess að taka vel á móti þeim. Við erum líka með þetta borgartún og það er bara mjög sérkennilegt að taka ykkur reglur úr sambandi og það er einhvern veginn að vera svo rosa skýrt og þá getum við hægt að tala um þetta. Þá þurfum við að vinna tillögurnar betur þannig að þær séu skýrar, þannig að við vitum nákvæmlega hvaða viðmið eiga að gilda hverju sinni. Það hefur verið talað ég ætla svo næst að fara í lið 27 sem er samgöngusáttmála. Ég meina ég er alveg sammála því að veggjöld eru ekki málið og sjálfsagt og eðlilegt að borgarstjórn láti í sér heyra með það en ekki með því að taka þetta allt saman upp en samt einhvern veginn ætlast til þess að það valdi ekki töfum á samgöngusáttmála.
En svona með sömu rökum og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson notaði áðan að við hefum ekki verið kosin vegna alþjóðamála, þá vorum við heldur ekki kosin til þess að fjármagna hlut ríkisins í samgöngusáttmála. Svo hefur verið talað samgönguframkvæmdir í einkaframkvæmd. Ég vil auðvitað bara nýta tækifærið og segja að ég mótfallin því. Það leiðir væntanlega til aukinnar gjaldtöku á almenning sem kjósa að styðjast við þá samgönguinnviði sem það sem við erum að gagnrýna með þessum veggjöldum, hefði ég nú haldið. Varðandi lið 28 samstarf við atvinnulíf rekstur leikskóla og daggæslu, þar sem það samþykkt að auglýsa eftir vinnustöðum til samstarfs rekstur leikskóla, daggæslu í Reykjavík, þá svona velti maður því fyrir sér hvernig það eigi að leysa málin sem að barnafjölskyldur standa frammi fyrir í dag, hvaðan á starfsfólkið að koma. Það einhvern spurning sem að hefur ekki verið svarað nægilega vel, kom fram í kosningabaráttunni en einhvern veginn svona lítið svo á að atvinnulífið geti leyst málin þegar við vitum að það er mikill skortur á starfsfólki til þess að vinna í leikskólum. Svo ég endi þetta á jákvæðu nótunum, liður 30 sundlegar, það er góð tillaga. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Silja Sóley Birgisdóttir, gjörðu svo vel. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Það er búið að segja margt margar bókanir en mér langaði að leggja áherslu á 27. og 28. Það er búið að segja mjög margt fánana og ég vil bara taka undir varðandi að þetta setur ákveðin ramma. Ég ætla að benda á að það sé margt sem vantar varðandi þessa tillögu hvað varðar útfærslu atriði og það er hluti af því af hverju þessar fánareglur voru settar á til þess að byrja með, til þess að forðast umræður í borgarráði. Já, þeim vilja fella niður gildandi reglur og íslenski fáninn sé dreginn daglega við Ráðhúsið. Reglurnar sem setja ákveðin ramma hvaða fána er flaggað hvar og ég vil þá bara leggja fram spurninguna til meirihlutans hvort að þið vilji ekki bara endurskoða reglurnar, hafa þær aðeins skýrari ef það er eitthvað sem er í reglunum sem þið eru mótfallin, að taka það út í staðinn fyrir að taka verklagið alveg út. Og borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir skrifaði færslu á Facebook með leyfi forseta: með þessar tillögur er ekki verið að banna flöggun á hinsegin fánanum. Við ætlum að halda áfram þeirri flottu hefð að flagga hinsegin fánanum á Pride-hátíðinni og þegar þá við, sem á að flagga fánanum erlendra ríkja þegar fulltrúar þeirra heimsækja borgina eða á þjóðhátíðardögum. Og þessi færsla einmitt, eins og hefur verið áður bent á af bæði borgarfulltrúar Stein, Ólaf Rúmslof og borgarfulltrúar Sönnu Magdalenu Mörtadóttur, að þetta fer í raun og veru þvert gegn þessari tillögu. Það er ekkert í lögum þjóðfána aðra þjóðfána eða fána sem að snúast að mannréttindabaráttu. Það er einmitt í reglum Reykjavíkurborgar þar sem að það er sérstaklega tilgreint. En að lokum þá vil ég fagna að íslenska fánanum verði flaggað daglega, þar sem hann er í raun og veru sameiningartákn okkar allra sem búa hér á Íslandi. En það er þá sérstaklega mikilvægt að því að sumir eru að taka þessa tillögu að það verði bakslag í mannréttindamálum. Þess vegna er gífurlega mikilvægt að þið sannið ykkur þegar meirihluta sem leggið þetta fram að við munum sýna í verki að íslenski fáninn sé raunverulegt sameiningartákn. Því tákn eru bara tákn þangað til við gefum þið merkingu. Mér langaði einnig að taka til máls varðandi lið 28 varðandi samstarfið atvinnulífið varðandi rekstur á leikskólum og daggæsluheimilum. Að heimila svokallaða fyrirtækjaleikskóla er ekki smávægileg stefnubreyting. Slík áform brjóta í raun í bága við þá grundvallar samfélagsgerð sem við hér í Reykjavík og Íslandi höfum byggt upp síðustu áratugi. Leikskólar eru faglega stofnanir sem gegna mikilvægu hlutverki við umönnun og félagslega aðlögun ungra barna. Slíkur rekstur á ekki heima í höndum fyrirtækja í óskyldum rekstri vegna þess eins að yfirvöld hafa ekki uppfyllt skyldu sínar að tryggja öllum börnum pláss á leikskólum. Ég vil einnig taka það fram að fara í þetta samstarf við atvinnulífið þar samt að finna og byggja húsnæði og samt að finna starfsfólk. Fyrirtækjaleikskóla brjóta ennfremur gegn jafnræðisreglunni þar sem þeir veita ákveðnum hópum, ákveðnum starfsstéttum forgang að leikskólaplássum og býr til rými fyrir eitraða hvata þar sem atvinnurekendur hafi meiri ítök og völd yfir einkaleyfum starfsmanna sinna. Þrátt fyrir að tryggt sé að börn starfsmanna missi ekki leikskólapláss, ef foreldri hættir störfum skapar það samt sem áður ójafnvægi milli atvinnurekenda og starfsmanns. Þessi stefna er líkleg til að leiða til aukins ójöfnuðar og býr til grunninn að tvíhliða kerfi
þar sem hinir efnameiri hafa auðveldari aðgang að almannagæðum eins og leikskólaplássum. Þar að auki munu fyrirtæki geta yfirboðið opinbert rekna leikskóla í launakjörum og gert vont ástand á leikskólum borgarinnar enn verra, sem má hreinlega ekki gerast. En ég skil hvatan sem býr að baki, að vilja mæta foreldrum sem bíða með börn á löngum biðlistum vegna skorts á leikskólaplássum. Þetta er hins vegar ekki lausn, aðeins tilfærsla á vandanum og hál braut sem mun leiða til frekari vandamála síðan meir. Með þessu er meirihlutinn að viðurkenna vanmátt sinn til að takast á við skyldur og ábyrgð sveitarfélagsins. Ég segi því nei og hvet enn fremur meirihlutann til að fara í alvarlega stefnumótun sem miðar að því að bæta starfsaðstæður starfsmanna á opinberum leikskólum til að mæta mönnunarvanda og vinda ofan af viðhaldsskuld núverandi leikskóla og fara í byggingu á nýjum leikskólum til reksturs á vegum borgarinnar, ekki fyrirtækja. En ég vil þó einnig benda á nokkra hluti í ljósi þess að þessi tillaga verður með öllum líkindum samþykkt. Ef þessi leið verður farin, sem mér hugnast illa, þarf að gæta að ekki sé munur á milli gjaldskrám milli fyrirhugaða fyrirtækjaleikskóla og almennra leikskóla og ekki sé að ræða rekstur þar sem hægt að leysa út hagnað eða færa rekstrarafgang til móðurfyrirtækis. Einnig er ólýðræðislegt að fela borgarstjóra einum það verkefni að auglýsa eftir samstarfi og eðlilegra væri að þess konar verkefni falli undir leikskóla og daggæsluráð. Ekki tekið fram í tillögunni ef fyrirtæki sína áhuga hverjum verður falið það vald að mynda samning og ákvaða forsendum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Silja Sóley hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Steinunn Gyðu og Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langaði að taka til máls máli númer 26 fánana og mál 28 leikskólana. Varðandi fánana þá finnst mér mikilvægt að ræða þessa tillögu efnislega af því að fyrir aðeins fáeinum vikum þá samþykkti forsætisnefnd skýrar reglur notkun fána við stjórnsýsluhús borgarinnar. Og ef þær reglur reynast ófullnægjandi þá er eðlilegt að ræða breytingar á þeim. En það sem er hér lagt til er að fella þær niður í heild sinni og vísa þess í stað til laga þjóðfána Íslendinga. En það eru lög sem að svara alls ekki þeim spurningum sem reglurnar voru settar til þess að svara. Og þess vegna finnst mér eðlilegt að spyrja af hverju vill nýr meirihluti borgarstjórnar afnema fánareglurnar. Af því að ef reglurnar eru óskýrar þá verðum við að laga þær, ef þær eru óframkvæmanlegar með einhverjum hætti þá ættum við að breyta þeim, en ef að hvorugt á við þá hljótum við að ræða þau skilaboð sem að felast í því að vilja bara afnema þær. Af hverju að gera eitthvað óskýrt sem er núna skýrt? Það að einfalda stjórnsýslu felst ekki í því að fella niður reglur og breyta þeim í geðþóttaákvarðanir. Fánar geta sannarlega verið merkingaþrungnir og sent skilaboð þau hvaða gildi opinberar stofnanir og í okkar tilfelli Reykjavíkurborg vilja endurspegla. Og þegar fyrsta verk nýs meirihluta er að afnema reglur sem meðal annars skýra hvernig borgin getur sýnt samstöðu með ólíkum hópum og málefnum á sama tíma og víða heim er tekist á sýnileika minnihlutahópa og mannréttinda, þá er eðlilegt að fólk spyrji hvaða skilaboð sú ákvörðun er að senda. Og við verðum að geta rætt þá spurningu af hreinskilni. Og þess vegna tel ég skynsamlegra að halda í skýra reglur notkun fána frekar en að afnema þær án þess að skýrt liggi fyrir hvaða markmiði það þjónar. Og þegar við færum aðeins yfir í málefni leikskólana, þá finnst mér líka þar vanta í tillöguna skýrt svar við spurningunni hvaða vanda á hún að leysa. Undanfarin ár þá hefur verið ráðist í umfangsmikla uppbyggingu og viðhald leikskóla og við sjáum nú árangurinn birtast í spám styttingu biðlista. En samkvæmt spám skóla- og frístundasviðs þá mun að öllum líkindum öll þau börn sem að verða orðin 12 mánaða í ágúst 2027 vera boðið pláss á leikskóla í Reykjavík. Það er því einkennilegt á sama tíma og þessi uppbygging. Þetta er afrakstur markvissrar uppbyggingar og þeirra fjárfestinga sem ráðist var í á síðasta kjörtímabili. Og einkennilegt að þegar þessi uppbygging er að fara að skila sér þá sé fókusinn settur yfir í nýtt rekstrarform. En það eru þetta sannarlega áskoranir til staðar í leikskólamálum og svo stærsta er mönnun.
Það eru einfaldlega ekki nægilega margir menntaðir leikskólakennarar til staðar og það breytist ekki þó að nýr aðili taki að sér að stofna og reka leikskóla. Fyrirtækjaleikskólar munu keppa við leikskóla borgarinnar sama starfsfólkið. Og ef þeir bjóða betri kjör og aðstæður þá gætu þeir aukið á þann vanda sem við glímum við nú þegar á kostnað leikskóla sem sinna öllum börnum borgarinnar. Og það líka mikilvægt í þessu að hafa í huga að fyrirtækjaleikskólar þeir verða ekki reistir og reknir án stuðnings hins opinbera. Skattfé allra Reykvíkinga mun áfram standa undir stærstum hluta kostnaðarins. Munurinn bara sá að aðgangurinn verður ekki jafn af því að börn starfsmanna viðkomandi fyrirtækis þau munu njóta forgangs á plássunum. Ef ekki, af hverju ætti þá fyrirtæki að leggja upp í þessa vegferð? En með þessu móti þá erum við ekki að skapa betri aðgang, fyrir suma í stað þess að búa til jöfn tækifæri fyrir alla. Og þannig að hættan sem sagt sú að það sé ekki verið að bæta við almennri þjónustu, heldur að færa opinberlega fjármögnuð leikskólapláss úr kerfi sem öllum opið yfir í úrræði sem þjónar afmörkuðum hópi. Og þetta skapar hættu á tvískiptu kerfi þar sem grunnþjónusta ræðst af því hvar foreldrar starfa. Jöfnuður í menntun ein besta fjárfesting hvers samfélags. Sterkt og aðgengilegt og opinbert leikskólakerfi hefur verið ein af undirstöðum þess árangur sem íslenskt samfélag hefur náð. Þannig að verkefni framundan ekki að finna nýja rekstraraðila, heldur að halda áfram að byggja upp frábæra leikskóla sem að þjóna öllum börnum í Reykjavík, óháð því hvar foreldrar þeirra starfa. Takk. Borgarfulltrúi Steinunn Gyða Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Róbert Ragnarsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að óska Hildi Björnsdóttur nýkjörnum borgarstjóra og Björgu Magnúsdóttur nýkjörnum forseta til hamingju með kjörið og okkur öllum fyrir að vera komin hérna saman í borgarstjórn Reykjavíkur og ég hlakka til samstarfsins. Það mikill heiður að fá þetta tækifæri að vinna þetta með ykkur næstu 4 árin að góðum hagsmunamálum borgarbúa. Hér erum við að leggja upp með ýmis mál og erum að hefja þetta kjörtímabil og eitt af því sem skiptir þar miklu máli hvernig við forgangsröðum fjármunum og við Viðreisn vorum alveg skýr á því í kosningabaráttunni að við viljum einfalda stjórnkerfi borgarinnar, draga úr kostnaði og koma þeim peningum í þjónustu og fjárfestingar út í hverfunum og nú erum við að stíga þetta fyrsta skref að koma því til framkvæmda. Nú hér hefur komið fram áður að þeir flokkar sem að mynda hennar meirihluta ásamt þá Miðflokknum og í rauninni fleiri borgarfulltrúum hafa talað það í þeim kosningum sem nú voru nýliðnar að það þurfi breytingar til og einfalda kerfið. Þannig ég býst við því að það verði nokkuð góð samstaða markmið þessara verkefna sem við erum að fara í. Við erum með mjög skýrt umboð frá borgarbúum til þess að fara í þessi verkefni. Það var mjög skýrt ákall frá borgarbúum og starfsfólki borgarinnar að staðinn verði vörður grunnþjónustuna og að það verði veitt meira fé í fjárfestingu í skólum, í leikskólum, í íþróttamannvirkjum og öðrum mikilvægum innviðum. Og tilgangur þessara vinnu einmitt, og þá ég að vísa til tillögum stofnun stýrihóps, einmitt að koma peningunum í þjónustuna og í fjárfestingar. Markmiðið minna kerfi og meiri hverfi. Það það sem við viljum. Og hér í ráðhúsinu eru fyrirliggjandi fjölmargar hugmyndir og tillögur að breytingum á stjórnkerfinu og sem hafa það markmið að skila hagræði og aukinni skilvirkni. Og ég sé fyrir mér að fyrsta skrefið sé að fara yfir þær í samstarfi við lykilstjórnendur borgarinnar og byrja þá að innleiða það sem tilbúið og við getum náð samstöðu En það líka mikilvægt eins og hér hefur komið fram að hafa skýra sýn á að sinna vel þeim verkefnum sem borgarstjórn falið að sinna, sem Alþingi hefur falið okkur að sinna og þau verkefni sem varða almenna hagsmuni Reykvíkinga og borgarbúa kalla eftir. Og það alltaf mjög mikilvægt í svona vinnu að við förum svolítið vel yfir það að skýra fókusinn. Hvað það sem skiptir okkur mestu máli og borgarbúa. Nú markmiðið með þessari vinnu að ganga í verkinu og taka góðar ákvarðanir jafnt og þétt. Það ekki markmið að vinna langa skýrslu og bíða í 2 ár, heldur
byrja jafnt og þétt að innleiða góðar hugmyndir og koma þeim til framkvæmda. Þannig að ég gerir ráð fyrir því að borgarbúar verði varir við fyrstu ákvarðanir á næstu vikum, en við gerum ráð fyrir að innleiðing stærri breytinga geti tekið alltaf 2 ár. Og það yfirleitt það sem mest vinnan og stærsta áskorun hvernig við komum breytingum til framkvæmda og hvernig við innleiðum inn í kerfið. Nú, ég hef væntingar að leiða hópinn eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar hérna áðan, en hlutverk þessa stýrihóps verður skilgreint nánar í erindisbréfi borgarstjóra sem lagt verður fram á næsta fundi borgarráðs og þá hefst verkefnið af fullri alvöru og ég hlakka mikið til þess. Nú, varðandi samstarf borgarinnar við atvinnulífið leikskóla og dagvistarmál og þá að mínu mati mjög jákvætt að við leitum til atvinnulífsins aðstoð að leysa úr þeim vanda sem við stöndum frammi fyrir í leikskóla og dagvistarmálum. Það einfaldlega líklegt að fleiri hendur vinni gott verk og eðlilega einhver hugmyndafræðilegur mismunur á milli þeirra sem sitja í borgarstjórnum slík mál. En það eru mjög margar góðar fyrirmyndir að sjálfstætt starfandi leikskólum. Við megum ekki tala eins og það séu bara opinberir aðilar sem getur rekið leikskóla vel. Ég nefni Hjallastefnuna, Félagsstofnun stúdenta og Barnaheimili Ós bara sem örfá dæmi. Og það líka til góð dæmi vinnustæði sem hafa rekið leikskóla. Við nefnum Landspítalann sem dæmi, þau ráku leikskóla sem var með opnunartíma sem hentaði þeirra starfsfólki, vaktavinnu fólki og þetta þjónusta sem borgin hefur ekki boðið upp á. Með því að leita til atvinnulífsins samstarf þá getum við verið að mæta þörfum atvinnulífsins og foreldrarna sem eru með óreglulega vinnutíma. Þannig ég nú ekki miklar áhyggjur af því samstarfi og það náttúrulega okkar hlutverk að setja ramman hvaða þjónustu á að veita og gera samninga við þessa aðila sem þeir þá þurfa að fylgja eftir. Nú, opnunartími sundlauga mjög jákvætt og gott skref sem við verum að stíga hér að auka opnunartíman. Sundlaugarnir eru miðstöð menningar og samskipta fólks á öllum aldri í Reykjavík og allt land og mjög sérstakt menningarfyrirbæri á Íslandi og borgin hefur lagt mikla áherslu á það. Og það sem líka skemmtilegt við þetta að sundlaugarnir einn af þessum fáu vettvöngum þar sem við komum saman og við erum ekki með síma. Það símafrí í sundlaugunum, þannig að það ekki skjátími þar og við erum að spjalla saman. Og ég held að skipti miklu máli, hvort sem það ungt fólk eða eldri borgarar eða á hvaða aldri sem við erum að hittast þar og eiga samskipti. Þetta mikilvægt lýðheilsumál og mikið menningamál að auka opnunartímann og stuðla enn virkari samskiptum og lýðheilsu borgarbúa. Þannig ég fagna því mjög. En ég þakka fyrir þetta tækifæri að fá að vera með ykkur og hlakka mjög til samstarfsins og mun eiga í miklum og góðum samskiptum við ykkur þessi 4 ár og ekki síst næstu vikunar. Takk. Borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson hefur lokið máli sínu og Líf Magneuðsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka fyrir þessa yfirferð frá Róberti Ragnarssoni borgarfulltrúa. Í ræðu sinni þá nefndi hann að verkefni sem að ríkið hefur falið okkur í sveitarfélögunum sem eru lögbundin að við eigum að sinna þeim vel. Ég tek alveg undir það. En það líka fjölmargt annað sem að sveitarfélög og sérstaklega Reykjavíkurborg, höfuðborg Íslands, sinnir sem ekki lögbundið en lífsnauðsynlegt. Og þá velti ég fyrir mig hvort að það komi þá til athugunar að leggja slík verkefni niður í þessum stýrihópi eða hvort að það komi til álita og umræðu. Og þá ætla ég til dæmis að nefna regnbogavottun sem ólögbundi verkefni en gagnast vissulega í leikskólum og grunnskólum og á stofnunum Reykjavíkurborgar. Ég ætla að nefna vorteymið okkar sem ráðgjafateymi fyrir heimilislausa með geðræn og fíkniefnavanda. Ég ætla að nefna konukot, ég ætla að nefna gistiskýlið. Ég get talið svona upp fjölmörg verkefni. Eru þá öll þessi verkefni sem sannarlega eru ekki lögbundin en afar mikilvæg og Reykjavíkurborg, eitt sveitarfélag, oftast sinnir, eru þau þá undir smásjónni? Borgarfulltrúi Líf Magneuðsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson, gjörðu svo vel. Já, ég held ég hafi nú verið alveg skýr á því að markmiðið að standa vörð grunnþjónustuna en það engu að síður mjög mikilvægt að við séum með skýran fókus á þau verkefni sem okkur eru falin og mikilvæg fyrir borgarbúa og varða þeirra hagsmuni og borgarfulltrúi Líf Magneuðsdóttir taldi nokkur góð mál sem að varða hagsmuni borgarbúa sem að ég bara sé fyrir mér að sé þetta sinna áfram. En að því sögðu þá held ég sé líka mjög mikilvægt fyrir Reykjavíkurborg að
að sækja mjög hart fram í því að tryggja fjármögnun frá þeim sveitarfélögum sem nýta þessa þjónustu borgarinnar og þau sveitarfélög sem hafa kosið að bjóða ekki upp á það og við sækjum þá fjármuni til þeirra sveitarfélaga. Borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir Gjörsvel. Forseti, já, við sannarlega gerum samninga við hin sveitarfélögin þessa þjónustu, sérstaklega hvað var það gistiskýlið og konukott. En gott og blessað, ég velti því líka fyrir mér hver skilgreiningin á grunnþjónustu, við getum auðvitað rætt það hér í þessum sal og líklega eru flokkarnir ekkert endilega sammála það hvað grunnþjónusta. Mér langar að nefna sundlaugarnar sem var nefnt í ræðu Róberts Ragnarssonar borgarfulltrúa. Það auðvitað, við lítum á það sem bara lífsnauðsynlega þjónusta á svo margan hátt, en það ekki grunnþjónusta. Það væri gaman að takast á tillögu frá meirihlutanum að selja þessar sundlaugar til þess að færa fjármagn út í hverfin, en það kannski bíður seinni tíma. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson. Gjör svo vel. Já, ég meina, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir í rauninni svaraði sinni eigin spurningu grunnþjónustuna og tiltók sérstaklega með sundlaugarnar sem við styðjum sjálfsögðu þegar við erum að auka opnunartímann á sundlaugunum. En það eru verkefni eins og hér hefur komið fram, utanríkismál, önnur löggæsla, heilbrigðisþjónusta og eitthvað slíkt sem að ríkinu falið af Alþingi að sinna. Alþingi hefur ákveðið að sveitarfélög sinni öðrum verkefnum, en auðvitað getum við tekið á okkur önnur verkefni í samstarfi með samningum við ríkið. En skilgreiningar á grunnþjónustunni liggur svona nokkurn veginn fyrir í lögum, en auðvitað eru verkefni sem að sveitarfélög geta tekið að sér sem varða almannahag og sérstaklega hagsmuni borgarbúa og ég held að við náum alveg góðri niðurstöðu að finna út hvaða verkefni það eru. Já, borgarfulltrúi Róbert Ragnarsson hefur þá lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ég vil minna borgarfulltrúa á að ávarpa forseta. Gaman að fá að koma því að. Við höldum áfram með mælendaskrá og næstur á mælendaskrá Lárus Sigurðsson, borgarfulltrúi. Gjör svo vel. Já, kæri forseti og kæru borgarfulltrúar, til hamingju með kjörið öll og það sannur heiður að standa hér í pontu í Ráðhúsi Reykjavíkur sem kjörinn borgarfulltrúi í Reykjavík. Ég ætla að lesa hér upp tvær bókanir frá Miðflokknum við liði 27 og 29 á dagskránni. Borgarfulltrúar Miðflokksins styðja tillögu nýs meirihluta í borgarstjórn endurskoðun samgöngusáttmála á höfuðborgarsvæðinu og fjármögnun hans. Tillagan afar almenn og ekki ljóst hvort eða hvernig endurskoðunin eigi að ná til stærsta og umdeildasta verkefni sáttmálans. Ljóst að innan meirihlutans eru skiptar skoðanir borgarlínuna og ekki kemur fram í tillögunni hvert markmið slíkrar endurskoðunar í að vera, en mikilvægt að það liggi fyrir sem fyrst. Miðflokkurinn telur að við slíka endurskoðun eigi að falla frá áformum borgarlínuverkefnið og fyrirhugaðar skattahækkanir sem það hefði óhjákvæmilega í för með sér. Að ræða risavaxið opinbert verkefni sem með neikvæða arðsemi og yrði verulega óhagkvæmt. Miðflokkurinn leggur áherslu á að núverandi strætisvagnakerfi verði bætt með hagkvæmari hætti í stað þess að bíða í mörg ár eftir borgarlínunni. Unnt var að stórefla strætókerfið með ýmsum aðgerðum, til dæmis að fjölga hægri setta sérgreina, forgangi strætó á umferðarljósum, umbótum á biðstöðum og skiptistöðum og þetta yrði gert með brotabroti af því sem borgarlína mun kosta. Það mikilvægt að flýta einstökum framkvæmdum sáttmálans
sem eru hagkvæmar, til dæmis endurgerð gatnamóta Reykjanesbrautar og Bústaðavegar, Miklubrautagöngum og innleiðingu á snjallljósastýringu. Varðandi 29. greinina á dagskrá, þá fagnar Miðflokkurinn tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar og Framsóknarflokks stofnun stýrihóps hagræðingu í stjórnkerfinu. Miðflokkurinn telur einsýnt að til þess að hámarka árangur þessara vinnu sé nauðsynlegt að leita til utanaðkomandi aðila sem eru með sérfræðiþekkingu í endurskipulagningu sveitarfélaga. Þá teljum við mikilvægt að stýrihópurinn starfi utan núverandi embættiskerfis. Okkur finnst eðlilegra að stefna skuli að ljúka innleiðingu breytingana á næstu 6–12 mánuðum. Ég vil óska meirihlutanum velfarnaðar í starfi sínu sem framundan. Við í Miðflokknum munum að sjálfsögðu styðja öll góð mál, en við munum líka benda á það sem að betur má fara. Þá vil ég á endingu segja það að mér líst vel á hópinn sem hér er. Það góður andi hérna og ég ætla að vona það að hann haldist. Ég sé ekki annað en að samstarf allra verði hér gott og við getum byggt upp samstarf hér sem byggist af drenglyndi og án fordóma. Já, borgarfulltrúi Lárus Sigurðsson hefur lokið máli sínu og við höldum áfram. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að óska nýjum borgarstjóra Hildi Björnsdóttur til hamingju með kjörið, nýjum meirihluta sömuleiðis með sitt samstarf og nýrri borgarstjórn, og þá sérstaklega öllum þeim borgarfulltrúum sem nú setjast í borgarstjórn í fyrsta sinn. Ég hlakka til að vinna með ykkur öllum að umbótamálum í borgin okkar á komandi árum. Ég ætla að leggja orð í belg varðandi mál númer 28 á útsendri dagskrá samstarfi við atvinnulíf rekstur leikskóla og daggæslu. Tillagan er einföld, bara ein setning að borgarstjóra verði falið að auglýsa eftir vinnustöðum sem hafi áhuga á samstarfi við borgina rekstur leikskóla og daggæslu. Engin greinargerð fylgir tillögunni eða frekari rökstuðningur. Í tillögunni er talað vinnustaði, en ég tel að sú nafngift sé fínleg tilraun til að slá ákveðnu ryki í augu almennings, því að flest bendir til þess að það verði fyrst og fremst stórfyrirtæki sem muni hafa áhuga á því að reka leikskóla eða daggæslu. Önnur munu væntanlega ekki hafa bolmagn eða aðstöðu til að halda úti svo viðamikilli hliðarbúgrein sem rekstur leikskóla sannarlega er. Við þekkjum forsögu þessa máls. Það barst á sínum tíma erindi frá slíku stórfyrirtæki, alþjóðlega hátæknifyrirtækinu Alvotech, fyrirtæki með 1000 starfsmenn á Íslandi. Máli var skoðað af þáverandi borgarstjóra og þáverandi meirihluta borgarstjórnar en komst aldrei á leiðarenda því fyrirtækið náði ekki að nýta lausa enda, finna húsnæði undir starfsemina og ekki var komin niðurstaða varðandi breytingar á regluverki borgarinnar. Mér vitanlega hafa ekki borist nein önnur erindi frá öðrum stórfyrirtækjum rekstur leikskóla en eitt stórfyrirtæki Arion banki rekur síðan daggæslu samkvæmt samningi við borgina eins og kom fram í máli borgarstjóra. Ef það væri knýjandi þörf á markaðslausnum til að fjölga leikskólaplássum þá mætti kannski skilja betur þessa tillögu. En hvað segir veruleikinn okkar? Hvernig lítur áætlunin út varðandi uppbyggingu leikskóla í borginni? Mér langar að fara nokkrum orðum það, ekki síst fyrir alla þá nýju borgarfulltrúa sem að nú sitja í borgarstjórn svo allir séu vel upplýstir planið. Í hnotskurn þá hefur undanfarin 10 ár verið unnið að mótun og innleiðingu aðgerðaáætlunar leikskóla uppbyggingu undir heitinu Brúum bilið með það að markmiði að fjölga leikskólarýmum sem bjóða megi börnum í leikskóla allt frá lokum 12 mánaða fæðingarorlofs. Á síðastliðnum 8 árum hafa opnað 8 nýjir leikskólar í Reykjavík og fjölmargir aðrir stækkað með nýju húsnæði. Alls rúmlega 1300 ný leikskólapláss hafa orðið til alla borg, meiri hluti þeirra borgarreikin, en verulegur hluti sjálfstætt reikin sömuleiðis. Í undirbúningi eru fjölmargir nýjir leikskólar til viðbótar á komandi árum, bæði nýjir leikskólar í fullri stærð eða nýtt húsnæði fyrir leikskóla sem nú er starfandi. Þá stendur til að stækka marga leikskóla eins og ég ætla að fara hér yfir í stuttu máli. Nú,
Mér langar að sýna ykkur nokkra myndir. Þetta er ekki tæmandi listi en þetta gefur ykkur góða hugmynd helstu uppbyggingaverkefni leikskóla sem að þegar hafa verið samþykkt í borgarstjórn og eru komin til framkvæmda eða í undirbúningi. Sá sem næstur okkur er í tíma er nýr borgarengin leikskóli í Elliðaárdalnum við Rafstöðuveg. Það verður stór leikskóli, 7 deilda fyrir 130 börn með mögulegri stækkun í framtíðinni upp í 10 deildir fyrir 180 til 200 börn. Þetta er leikskóli sem að reistur er af uppbyggingaraðila í borginni. Húsin flutt á staðinn og samsetningin er að hefjast núna í sumar. Áætluð verklok þarna eru í árslok 2026 sem sagt fyrir næstu áramót. Annar stór leikskóli verður til í Fossvogsdalnum, borgarrekinn, á næsta ári á fyrstu mánuðum nýs árs, 10 deilda fyrir 180 börn. Þetta er skemmtilegt dæmi leikskóla sem að alveg eins og Elliðaárdalsskólinn sem að verður í einu af svona fallegustu svæðum borgarinnar. Elliðaárdalurinn, Fossvogsdalurinn eru glæsilegt umhverfi og fallegt fyrir börn að alast upp í og þetta er leikskóli sem verður tilbúinn á næsta vori. Við erum með fjölmörg verkefni og höfum unnið að því sem að lúta að því að stækka starfandi leikskóla yfirleitt með færanlegum stofum. Og þarna sjáum við lista yfir hvaða leikskólar þar eru undir. Þeir eru í flestum borgarhlutum. Hluti af þessu er síðan stækkun Múlaborgar með viðbótarhúsnæði í Ármúla og þessi leikskólar eða þessar stækkanir eru að koma til sögunar á næstu 12 mánuðum flestir hverjir. Byggingafélag námsmanna er að vinna að undirbúningi að nýjum borgarreknum leikskóla við Arnarbakka í Breiðholti og þar kemur til greina annaðhvort að borgin leigi það húsnæði eða kaupi en áætluð verklok í lok næsta árs. Síðan er tiltölulega nýlegar hugmyndir samstarf á milli Háskólans í Reykjavík sem á lóð við Nauthólsveg 89 og borgarinnar sem hefur þar möguleika á því að reisa leikskóla til að mæta brýnni þörf fyrir það samfélag sem er að vaxa upp og stækkar mjög við Hlíðarenda og sömuleiðis er mikil þörf á nýjum plássum í Hlíðunum almennt. Þetta er í leikskóli fyrir 120 til 160 börn. Og síðan komum við að nokkrum leikskólum sem eru starfandi í dag en er í húsnæði sem er komið á tíma og kallar á verulegt viðhald og það er til dæmis svo leikskólan Ægisborg við Ægisíðuna í Vesturbænum og þar stendur til að reisa 8 til 10 deilda leikskóla með 140 til 160 börn og fjölgar þá 65 til 105 börn. Laugasól í Laugardalum, það er annað dæmi leikskóla sem er í áratuga gömlu húsnæði sem ekki borgar sig að gera við, þannig að það stendur til að rífa það húsnæði og byggja nýtt sem að uppfylli nútíma kröfur leikskólastarf. Þar er því stór 10 deilda leikskóli fyrir 180 börn, fjölgun 60. Safamýri, þar á borgin lóð, þar var í gamla daga sérskóli, Safamýraskóli á grunnskólastigi sem að hefur verið nýttur sem bráðabirgðahúsnæði fyrir leikskóla á undanförnum árum. En þar er sömuleiðis tækifæri til þess að rífa húsnæði sem er komið mjög til ára sinna og reisa nýtt. Og hafa verið hugmyndir að vera með samræmda hönnun við þessa leikskóla sem ég nefndi áðan bæði Ægisborg og Laugasól. Sunnuás er fjórða dæmið slíkt verkefni. Það er leikskóli í Laugardalnum. Sömuleiðis í húsnæði sem að ekki á erindi inn í framtíðina og þar er annað tækifæri til þess að nýta samræmda hönnun til þess að reisa 10 deilda leikskóla fyrir alltaf 180 börn. Við eigum síðan mjög fallega og vel útfærða verðlauna hönnun eða tillögum verðlauna hönnun á nýjum borgarreknum miðborgarleikskóla við Njálsgötuna. Það verkefni fór í útboð, bárust ekki ásættanleg tilboð en það var sett á ís. Þarna er tækifæri fyrir nýja meirihluta að taka til óspilltra málana við að klára það verkefni. Og síðan erum við með nýjan borgarrekinn leikskóla í Völvufelli. Þetta er dæmi það að reisa nýja leikskólabyggingu sem getur þá opna möguleika á að taka tilbaka 2 byggingar sem eru ekki vænlegar til endurbóta og þá væru teknar úr notkun byggingar sem að tengjast leikskólunum Holti og Ösp. Nýleg hugmynd er uppi að leysa úr miklum húsnæðisvanda Hjallarstefnunnar með því að hún komist inn í
inn í nýjan leik- og grunnskóla á loftleiðareitnum og þær viðræður standa yfir og ganga ágætlega með við nýjustu fréttir. Þar væri þá tækifæri fyrir leikskóla með 120 börn. Og síðan svolítið lengra inn í framtíðinni eru áform eins og nýlega var fjallað í borgarráði samrekin leik- og grunnskóla í hinu nýja Vogabyggðarhverfi. En það eitthvað verkefni sem væntanlega yrði ekki tilbúið fyrir en á næsta áratug. Fyrsta lagi 32-33 leikskóla byggingin. Hér sjáum við síðan svona samandregið hvernig þessi leikskólarými sem í undirbúningi, hvernig þau deilast niður á komandi ár. Þetta eru ríflega 1700 pláss sem eru þarna í pípunum, mislangt komin í undirbúningi, en þau munu duga til þess að fullnægja þeirri þörf sem fyrirsjáanleg. Við erum með nýlega spá borgarinnar þróun biðlista og hvenær við getum vænst þess að geta boðið 12 mánaða börnum inn á leikskóla og þessi spá sýnir okkur að það styttist mjög í það að hausti 27 séum við komin á þann stað að hægt verði að byrja að taka á móti 12 mánaða börnum inn í leikskóla borgarinnar. Þetta var svona á hundavaði í hnotskurn staðan, þannig að allir borgarfulltrúar í nýrri borgarstjórn séu meðvitaðir stöðuna. Í mínum huga kristallast þetta í því að það engin þörf fyrir fyrirtækjaleikskóla í borginni. Nýr meirihluti þarf í raun og veru ekki að gera neitt nema bara að fylgja planinu og kannski halda uppskeruhátíð. Það sem meira sú tilraunastarfsemi sem fyrirtækjaleikskóli í borginni byði upp á myndi grafa undan hinu almenna leikskólakerfi. Þar sem öll börn hafa sama rétt á að sækja leikskóla og það ræðist bara aldrei þeirra í hvaða röðu komast inn í leikskóla. Með fyrirtækjaleikskólum verður börnum mismunað. Börn starfsmanna í tilteknum fyrirtækjum munu njóta forgangs leikskólapláss umfram önnur börn og það atlaga að jafnræði sem grefur undan samfélagssáttmála sem byggður hefur verið upp í borginni, sáttmála faglegt starf í leikskólum sem fyrsta skólastigið og mikilvægur grunnur í menntaferli allra barna í borginni. Ég og við jafnaðarfólk tökum ekki þátt í þeim leiðangri, sérstaklega ekki þegar engin þörf fyrir hann og leiðangurinn augljóslega knúinn af hugmyndafræðilegri áherslu á einkarekstur í skólakerfinu meðan við viljum leggja áherslu á jafnan aðgang allra barna að gæða menntun á öllum skólastigum. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið sínu máli. Næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Borgarfulltrúi, gjör svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég vil byrja á því að óska nýjum borgarstjóra innilega til hamingju með jobbið og ykkur öllum innilega til hamingju með kjörið. Þetta verður skemmtilegt, erfitt stundum en líka mjög skemmtilegt. En ekki núna því núna ég að fara að skammast, þannig að bara halda ykkur fast. En við erum að tala ýmis mál í dag, þannig ég ætla bara að fara hratt úr einu yfir í annað. Byrjum á gagnrýni minnihlutans á fjölgun nefnda. Málið að vandinn var aldrei fjöldi nefnda, heldur fjöldi gagnslausra nefnda. Og þar fyrir utan finnst mér mjög kómískt að sömu flokkar og vildu einmitt sérstaklega fjölga fulltrúum í nefndum og lögðu fram slíka breytingatillögu sem nú að gagnrýna tilvist nefndana. Þetta fellur sjálft sig. Þessi meirihluti, hann afreksmeirihluti, við ætlum að afkasta miklu, þannig ég býð ykkur kollegum okkar í minnihlutanum að reyma bara skóna fast að því við ætlum að hlaupa hratt. Ólíkt fyrri meirihlutum ætla þessi meirihluti að ná árangri í leikskólamálum, við ætlum að lyfta upp menningarmálum og öldungaráði og þess vegna erum við að aðgreina þessar nefndir. Þetta eru garðar sem hafa lengið legið í órækt undir stjórn Samfylkingar og Vinna og við ætlum að taka til hendinni. Við ætlum ekki að láta einhverjar hugmyndafræðilegar kreddur standa í vegi fyrir árangri í leikskólamálum. Íbúar eru búin að fá nóg af því, af niðurstöðum kosninganna að dæma. Þess heldur ætlum við að fá til liðs við okkur alla sem að geta hjálpað okkur að ná árangri í að bæta þjónustuna við íbúa. Og núna byrjar þetta. Hér var talað
að leikskólar eigi ekki verið í höndum þeirra sem eru í ótengdri starfsemi og þá að tala jafnræðisregluna í þeim efnum. Og hvað vill minnihlutinn þá gera með leikskóla, til dæmis félagsstofnunar stúdenta? Á að leggja það niður? Eða eru einhverjar undantekningar? Þá bara kannski þær sem eru með sósíalistum og samfylkingunni eða vinstrunni þóknanlegar, eru kannski bara allir jafnir en sumir eru kannski aðeins jafnari en aðrir. Það auðvitað segir allt sem þarf að hér þykir fulltrúum minnihlutans það sérstakt áhyggjuefni að leikskólakennurum skyldi kannski bjóðast betri laun á fyrirtækjaleikskólanum og jafnvel betri aðbúnaður. Það bara ekkert skrítið þá að engin málaflokkur hefur náðust, engin árangur hefur náðust í þessu málaflokki þegar það sérstakt baráttu mál vinstrimanna að forða kennarastéttinni frá því að eiga valkosti betri laun eða betri starfsaðstæður. Frekar en að bara leysa leikskólavanda með fjölbreyttum valkostum. Þannig að samkeppnin starfsfólk leikskóla finnst mér vera einmitt eitt af mörgu kostum þess að fjölga valkostum hér í borginni. Því það ætti að vera samkeppni kennara. Það ætti að vera samkeppni að borga góð laun. Þeir eiga skilið góð laun og það finnst mér bara frábært. Ég algjörlega á móti því að halda kennarastéttinni hér undir einhverjum járnhæl, einokunar og fákeppni að ótta við það að geta ekki mannað borgarregna leikskóla. Ég held að það muni einmitt hvetja til aðsóknar í leikskólakennarastéttina að sjá það á launaseðlinum og í aðbúnaði hversu eftirsótt þetta starfsfólk er. En fram til þessa hefur borgin sendt þeim mjög skýr skilaboð með því að láta starfsfólk og börn hírast lengi í myglu, viðhaldsvanda og vanbúnaði og þessum vill ég snúa við eins og Viðreisn myndi orða það. Þannig að endilega keppum besta húsnæðið, flottasta leiksvæðið, besta starfsfólkið að því að börnin eiga skilið slíkan metnað. Og hér svo líka annað sem ég finnst svo ógeðslega fyndið. Það svo hörmungarspár aðgengi að leikskólum. Mér finnst það afar kaldhæðnislegt að hlusta hérna á borgarfulltrúa minnihlutans vera að tala það að fleiri valkostir í dagvistunarmálum dragi úr jafnræði. Ég held að það muni einmitt verða til þess að jafna aðgengið að því núna staðan bara þannig, raunveruleikinn þannig að fólk að það fáa valkosti að það fer eftir í hvaða hverfi þú ert, hvenær barnið þitt kemst að á leikskóla. Ég get ekki, það afleiðing fákeppninnar, það afleiðing valkostaleysis. En einmitt með því að fjölga þennan valkostum, þá verður aðgengi að þessar grunnþjónustunum meira og þá verður ekki lengur aðgengi að leikskólanum háð búsetu eins og það núna, eða háð því að þú sé skráður í háskólanám eins og það núna. Þetta bara kaldur raunveruleikinn og það fer eftir líka hvar þú býrð, hvernig leikskóla hefur aðgengi af hvenær barnið kemst inn eða hvort það þarf að vera á miklum leikskóla eða ekki. Þetta bara raunveruleikinn hér í dag. Það ekki í lagi. Þannig ég segi með því að fjölga valkostum það verður aðgengi að þessa grunnþjónustu sem leikskólinn ekki lengur háð búsetu, ekki lengur háð því að vera skráður í háskólanám, heldur munu fjölskyldur eiga raunverulegt val. Og hvað gerist þegar eru færri á biðlistanum eftir hverfis leikskólanum? Fleiri komast að. Búið að leysa það. Bara fleiri valkostir alltaf betra. Meiri þjónusta alltaf betra. Og við hefum ekki látið einhverju hugmyndafræðilega kreddur stoppa börn frá því að komast inn á leikskóla eins og hefur verið að gerast. Og núna förum við fánareglunar. Af því að úr einu yfir í annað. Ég ætla líka að undirstrika það að það ekki hlutverk Reykjavíkurborgar að taka afstöðu í erlendum deilum eftir hentisemi borgarstjórnar meirihlutans að hverju sinni, líkt og var. Það ábyrgðar hluti að þekkja hlutverk og takmarkanir sveitarstjórnar. Ólíkt Alþingi þá rekur Reykjavíkurborg hvorki utanríkisráðuneyti né utanríkismálanefnd og býr því ekki yfir þeim faglegu innviðum sem eiga að liggja fyrir þegar höfuðborg Íslands tekur opinbera afstöðu með eða gegn erlendum þjóðríkjum. Fánareglunar sem voru samþykktar hér í óþökk minnihlutans af Samfylkingu og vinum voru slíkar að einhverjir borgarfulltrúar meirihlutans gátu bara ákveðið í þökk eða óþökk annarra borgarfulltrúa að blanda höfuðborg Íslands í hverja þær erlendu deilur sem að þeim hentaði. Þannig var þetta.
Og það var einu sinni stolt okkar og sérstaða Reykjavíkurborgar að hún var hlutlaus friðarborg. Þar sem fólk hvaðan af að gat leita sér skjóls og Reykjavíkurborg var sem slík bara mjög trúverðugur vettvangur friðarviðræðna í heiminum. En núna þegar höfuðborgin var farin að taka opinbera afstöðu með flöggun fána var það ljóst mál og þá var ekki lengur þessi hlutlausi friðarvettvangur. Og það var bara mjög sorgleg þróun fannst mér. Við erum hérna að endurheimta friðarborgina Reykjavík og af því er ég bara mjög stolt. 2 mínútur eftir, nokkur andsvör, þetta eru bara góður afrakstur af þessar ræðu. Ég þakka fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Byrjum á Silju Sólu Birgisdóttur, borgarfulltrúa. Gjörðu svo vel. Fyrst vil ég halda því til haga að ég var ekki mótfallin að fjölga ráðunum og kaus með í bæði skiptin. Mér finnst það að vera að gefa flokkunum bara aukið vægi og auðvitað skipti máli hvernig ráðun eru rekin varðandi fyrirkomulag og koma á hlutum í verk. En mér langaði að tala varðandi laun og aðstæður og þú segir það sé fáránlegt að ég hafi borið þetta upp. En málið er það, ef að hinir leikskólarnir fá að vera með breytta gjaldskrár og fá þá að yfirbjóða, er að það skapar ójafnræði milli barna þegar ákveðnir aðilar sem eru með meiri tekjur fá aðgang að leikskólum þar sem að leikskólakennararnir eru á hærri launum og aðstæðurnar eru betri. Auðvitað ættu að stefna að því að aðstæðurnar séu sem bestar og kjörin eru góð. En ef við setjum allan fókus í að finna fjölbreyttara fyrirkomulag til þess að búa til þessa gjá, þá gerist það sem gerist alltaf þegar að það kemur aukin einkavæðing á almennum kerfum er að þá er bara niðurskurður í almenna kerfinu og þá eru börn sem komast ekki í hinn á skólana með miklu verri aðstæður. Takk. Borgarfulltrúi Silja Sóli hefur lokið við að veita andsvari og svarar þá andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, fyrir það fyrsta, það er alls konar fólk sem vinnur á vinnustöðum, bara af alls konar, í alls konar tekjuflokkum, í alls konar launaflokkum, þannig að það er ekki bara þannig að þeir ríku sér komast að. Fyrir utan að við ætlum að vera með single payer system, eins og við erum með heilbrigðisþjónustu, þar sem að það er einfaldlega þannig að það er sirka bara alltaf sama gjaldskráin væntanlega. Þar fyrir utan, þá er þetta líka svona kannski til marks sem það, ég veit ekki, við erum kannski ekki búin að nota leikskólakennarakerfið að flytja mikið milli hverra með börn, að það er einfaldlega svoleiðis að borgarreknu leikskólanir eru náttúrulega með mikið forskot, nákvæmlega eins og Skúli að koma inn á, þeir eru með leiksvæðin, þeir eru með steypuna og það er bara frábært, það er allt í lagi með það. Við viljum bara fjölga valkostum og ég get ekki séð að núverandi ástand sem er raun og verið það sem að borgarfulltrúarnir að berjast fyrir að halda sé slíkt að það sé einhver kátur með það. Allan ekki ég hef með barn sem þurfti að vera á 3 leikskólum á hálfu ári út af myglu og viðhaldsleysis. Þannig að ég segi bara fleiri valkostir, meiri metnað, takk. Já, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Silja Sóli Birgisdóttir. Já, augljóslega þarf að laga mygluvandann og það þarf að vera í forgangi. Talandi myglu, það var fresta framkvæmdum í nokkrum skólum í sumar, kannski bara koma því líka framfæri. En mér langaði að veita andsvar varðandi single payer system, varðandi þú nefndir heilbrigðiskerfið, af því það er single payer system þar, en þau hafa miklu auki fjármagn, er að þau eru að leysa út hagnað frá single payer kerfinu með fjárveitingum frá ríkinu og það verður mjög forvitnilegt að sjá í þessum samningi hvað borgin er í raun og veru að fara að borga með þessum skólum sem verður mögulega leyst út í hagnað seinna. Takk. Já, borgarfulltrúi Silja Sóli hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá, eða hvað? Já, þá hefur hún lokið við að veita sín andsvör og við erum með Já, ég minni aftur á að vinsalegast kæri borgarfulltrúar að ávarpa forseta í byrjun þegar þið byrjaði að tala. Það var annað andsvar hér og það var Skúli Helgason sem hefur óskað eftir að veita andsvar. Gjörðu svo vel, Skúli. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er með kannski 2 athugasemdir og 2 spurningar. Í fyrsta lagi, hvaða hugmyndafræðilegu kreddur hafa komið í veg fyrir að börn kæmust inn í leikskóla í borginni á undanförnum árum? Það er fyrir spurningin. Og hinn lítur að mikluðum leikskólum. Mér dettur ekki í hug að kenna Framsóknarflokknum það, þó flestir leikskólar hafi lent í miklu á þeirra vakt í forystu leikskólamálun á síðasta kjörtímabili.
Mygla hefur til þessa ekki virt sveitarfélagamörk, hvað sem síðar verður. Skólahúsnæði og annað húsnæði Myglar í borginni, í Kópavogi, í Hafnarfirði, á Akureyri og út allt land. Ætla borgarfulltrúinn að lofa því að það mygli engir leikskólar núna þegar nýr meirihluti hefur tekið við völdum í Reykjavík. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda svara þá andsvari, gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti, mér finnst þetta kannski, mér finnst alltaf gaman að fá andsvör frá Skúla borgarfulltrúnum, en mér finnst þetta kannski einmitt nákvæmlega lýsa vandamálinu, af því að það kom út skýrsla í upphafi seinasta kjörtímabils frá innri endurskoðun, þar sem að framkom að það hversu mikið meirihluti Samfylkingarinnar og vina vanrækti viðhald á skólahúsnæði væri einmitt orsök þess hve mikið að skólahúsnæði Reykjavík sérstaklega, semst vanrækti eftir hrun, langt umfram tilefni, var einmitt sérstaklega orsök þess hve mikið myglaði hér miðað við önnur sveitarfélög og lenti í alls konar vanda og við erum núna með hvað, þú veist, annarkvæð leikskóli Vesturbænum að loka út af viðhaldsleysi. Þannig að það segir eiginlega allt sem segja þarf. Þegar borgarfulltrúinn pikkar út greið Framsóknarmanninn sem satt 1 ár í meirihluta með sér og ætlar að reyna að blanda honum í þetta og gera þetta hans vandamáli, eða þá tala um að eitthvað myglar hjá okkur út af viðhaldsleysi, 15 ára viðhaldsleysi á skólahúsnæði í Reykjavíkurborg, að það, ég meina, segir þetta ekki bara allt sem segja þarf. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda hefur lokið við að svara andsvari. Vilt þú óska eftir að, já, og veiti þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, nei, þetta segir alls ekki allt sem segja þarf. Það sem segja þarf í þessu fyrsta borgarfulltrúin vill tala um fortíðina er auðvitað eftir hrun sem að var 2008, þá tekin ákvörðun það, fyrst af Sjálfstæðisflokknum og þeirra meirihluta, að setja viðhald húsnæðis ekki í fyrsta forgang. Það var byrjað á því að verja störfin, síðan að verja launin og viðhaldsmálin mættu afgangi. Ég ætla ekki að gagnrýna það, það var einfaldlega ekki fjármagn til þess að gera allt saman á þessum sama tíma. Síðan hefur það verið alveg skýrt að frá árinu 2021 hefur ekkert mál verið í eins miklum forgangi varðandi fjárfestingar í borginni eins og viðhald einmitt á leikskólum og grunnskólum. Það hefur ekki dugað til af því að viðhaldsskuldin var svo mikil og löng á árunum fram að því. Þess vegna höfum við staðið í þessum spórum sem við höfum verið í, en það er búið að setja allt það fjármagn sem að mögulegt var í viðhald á skólahúsnæði undanfarin ár. Það er staðan. Vonandi horfum við fram á betri tíð og ég held að hljóta vera því það er ekki endalaust magn af skólahúsnæði í borginni sem betur fer, en þetta er kjarni málsins. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og svara þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda, ekki svo vel. Já, maður ágæti forseti, en er svona einhvers konar kapphlaup að koma sér undan ábyrgð þrátt fyrir að hafa verið í ábyrgðar hlutverki í meira en áratug, minnst að kosti síðan að Sjálfstæðisflokkurinn komst að í 5 sekúndur, hann er eftir til hrun. Allavega, sko, þetta er augljóst mál, þetta var pólitískar ákvarðanir sem voru teknar sem ollu þessari viðhaldsskuld. Það er bara sem kemur fram í skýrslu innri endurskoðunar. Gott að lesa þessi skýrslur. Hitt er það að það er að tala um að við höfum aldrei sett mikinn forgangi að laga og gera eitthvað í leikskólahúsnæði og setja mikla pening í það. Sko, aftur, hann er að tala um magn versus gæði, af því það fóru 3 milljarðar rúmlegir í Brákaborg. Það var búið að verðlauna fráfarandi borgarstjóra Samfylkingarna fyrir það, en samt er sá leikskóli ekki opinn. Þannig að þetta er ekki spurningum að setja bara hrúa einhverjum peningum í eitthvað, heldur að hafa eitthvað almennilega verkstjórn, þannig að það sé hægt að ná einhverjum árangri. Þannig að þú veist, þetta er bara, ok, ég þarf svo sem ekkert að draga hann upp úr árangursleysi síðustu 10 ára, það vita það allir, en við ætlum að breyta til og það er bjart framundan í leikskólamálum í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda svarað andsvörum og við höldum áfram. Næst á mælendaskrá er Steinunn Gyðu Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæta borgarstjórn, mér langaði að leggja nokkur orð í belg varðandi Suðurlandsbrautina af því að það lítur út fyrir að deiliskipulagstillagan sem var komin fram muni mögulega taka einhverjum breytingum.
Sko rekstraraðilar við Suðurlandsbraut sem að reka þar auðvitað fyrirtæki og verslanir og ýmsa þjónustu hafa lýst yfir miklum áhyggjum varðandi samgönguframkvæmdir á Suðurlandsbrautinni og það auðvitað mjög mikilvægt að hlusta á þeirra sjónarmið og þarna auðvitað miklir hagsmunir undir og það skylda okkar sem borgarfulltrúar hlusta á sjónarmið bæði borgarbúa og þeirra fyrirtæki og stofnana sem að starfa hér í borginni. Það eitthvað sem ætti að vera okkur jafn ljúft og það skylt. En svo tekur auðvitað við hið vandasama verkefni stjórnmálamannsins sem að vega og meta hagsmuni og sjónarmið bæði þeirra og annarra og taka ákvarðanir. Og varðandi sjónarmið rekstraraðila og húseigenda við Suðurlandsbraut þá vil ég bara beina því til þeirra fulltrúa sem koma til með að sitja í umhverfis- og skipulagsráði og ræða þessa tillögu að vera mjög skýr með það hvaða athugasemdir eiga við deiliskipulagstillöguna. Það útfærsluna á samgöngum eftir Suðurlandsbraut og hvaða athugasemdir eiga við framkvæmda tíman. Það eðlilegt að rekstraraðilarnir hafi áhyggjur af framkvæmda tímanum. Það hefur líka gerst margoft hér á Íslandi að framkvæmda tími lengist og plönin standast ekki og upplýsingagjöf ekki nægilega góð og það vill auðvitað enginn standa frammi fyrir því að reka verslun við götu sem að stendur hálflokuð í 5 ár eða eitthvað svoleiðis. Þannig að hægt að gera betur og í raun verður að gera betur. Þetta á við framkvæmdatímann. Varðandi deiliskipulagstillöguna sjálfa, þá eru 3 atriði sem ég langar að nefna þar. Númer 1, nákvæmlega hvaða áhyggjur hafa rekstraraðilar við Suðurlandsbraut sem hægt að taka tillit til og hverjar þeir eru málefnalegar. Og þær geta til dæmis snúið að bílastæðum og vörumóttöku fyrir þessa aðila. Og í öðru lagi, hvaða áhyggjur hafa rekstraraðilar af deiliskipulagstillögunni sem tengjast einfaldlega framkvæmdinni? Það að tillagan sé þannig að það sé ekki hægt að framkvæma hana öðruvís en að loka götunni í árafjöld. Og hvernig væri þá hægt að mæta þessum áhyggjum, til dæmis með einhverju áfangaskiptingu? Nauðsynlegt að snúa allri tillögunni á hvolf til þess að sé hægt að framkvæma hana innan eðlilegs tímaramma og með lágmarksraski? Og í þriðja lagi, þegar kemur að því að skoða þessa deiliskipulagstillögu, bara þegar kemur að útfærslu á borgarlínunni, þá vil ég bara hvetja alla borgarfulltrúa til þess að sýna metnað. Við eigum ekki að málamiðla þannig að niðurstaðan verði einhver svona metnaðarlaus útgáfa sem bara rétt dugir. Við eigum að búa til gott og skilvirkt og metnaðarfullt almenningssamgöngukerfi, best að vera þessi miðjusett og í sérrými sem að hentar nútíma þörfum borgarbúa og ekki búa til lélegt þegar við getum búið til gott. Ég held að við ætlum að finna leiðir til að vinna með rekstraraðilum á Suðurlandsbraut og öllum þeim íbúum borgarinnar sem verða fyrir áhrifum af samgönguframkvæmdum, hvort sem það Sundabraut eða Sæbrautastokkur, Miklubrautagöng eða borgarlína eða hvað annað. Borgin okkar að stækka, okkur að fjölga og við þurfum að komast milli staða á skilvirkan hátt og þess vegna þurfum við fjölbreytta samgöngumáta sem að virka. Og þetta auðvitað ekki alveg einfalt, en við verðum að mæta þessu af skilningi, gagnvart þeim sjónarmiðum sem framkoma, en líka af metnaði og alltaf með hagsmuni alls almennings í huga. Þá hefur borgarfulltrúi Steinunn Gyðu Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það eru skemmtilegar umræður hér í dag. Við erum að ræða hér nokkuð marga liði. Þar á meðal liðum það að stofna hér stýrihóp hagræðingar og stjórnkerfisbreytingar í borgarkerfinu. Gott og í rauninni tillögu 29 það. Gott og þarft verkefni, það eru auðvitað okkar hlutverk ævinlega að leita leiða til þess að hagræða og breyta borginni og ég skil vel að borgarstjórn ætla að fela borgarstjóra að vinna þetta erindisbréf sem lagt verið fram í borgarráði. Auðvitað þyrftum við ekki að samþykkja það hér en ég skil að það sé áhersla meirihlutans, ekki síst þar sem að flestar þeirra tillögur núna eru svona kostnaðaraukandi, allavega þessum fundi í dag. En mér finnst mikilvægt að við horfum aðeins á heildina, að við horfum aðeins á tilganginn. Reykvíkingar, fólk vill búa í Reykjavík. Reykjavík bara mjög eftirsótt borg
Okkur hefur fjölgað 20.000 manns á síðustu 10 árum, 40.000 manns á höfuðborgarsvæðinu og við höfum verið að vinna að miklum krafti af því að byggja upp innviði. Við höfum verið að byggja upp húsnæði, við höfum verið að byggja upp þjónustu og við höfum verið að byggja upp orkumannvirki og styrkja menntun og menningu og þjónustu og ýmislegt en ekki síður bara alls konar nýsköpunar innviði til þess að tryggja það að þegar borgin vex svona hratt að þá sé borgin áfram lífvænleg, að hún sé spennandi kostur, að við séum samkeppnishæf, að því við erum auðvitað að keppa fólk við aðrar borgir og við viljum bjóða hér bestu mögulegu lífsgæði fyrir fólk, þannig að fólk finni að hér eru tækifæri og þess vegna mikilvægt að stýra borgarfestu, að hafa framtíðarsýn, að hafa skýra framtíðarsýn fyrir sér hvert eru við að stefna og okkur hefur svona auðnast það, þó við hefum ekki alltaf verið öll sammála hér framtíðarsýnina, þá held ég að það sé alveg hollt og gott samtal sem hér gæti farið fram það hvert erum við að fara, kannski áður en við förum akkurat í að ráðast í hvað ætlum við að fara að hagræða, heldur bara hvert erum við að fara og hvaða leiðir síðan geta leitt okkur þangað. Við höfum til dæmis lent í því að samgöngur, bara með þessari gríðarlegu fjölgun bíla undanförnum árum, hafa samgöngur, þar eru ekki nægilega greiðar og ég vil segja það að það veldur mér ákveðnum áhyggjum að hér eigi að endurskoða samgöngusáttmálann sem liður 27 af því að hann í rauninni algjört lykilatriði. Ég ætla bara að fá að segja lykilatriði í því að við í rauninni gerum bara fólki kleift hér að fara á milli staða án þess að eyða bara allt og löngum tíma í það og það lífsgæðamál. Og ég veit að félagar mínir, því að það nú 2 af 3 flokkum í þessum meirihluta að þekkja þetta vel að því við höfum starfað með þeim með meirihluta og ég veit að Sjálfstæðisflokkurinn þekkir þetta líka vel og ég held bara þarna þurfum við öll að vanda okkur og ef þetta endurskoðun, því ég held að það sé allt í lagi að skoða og ég heyrði því fleygt í kosningabaráttunni að það væri mikilvægt að Miklubraut færi fyrr í göng sem var nú kosningaslagorð okkar Samfylkingarinnar fyrir nokkrum árum og við varum bara alltaf til í að samþykkja það því að Miklubrautin þarf að fara í göng vegna þess að fólk allt og lengi á þessari götu og við erum að láta fólk eyða allt og miklum tíma í umferðinni og það mengar allt og mikið og það kemur í veg fyrir að börnin okkar geta að fara út að leika sér eða við getum fara út að hlaupa eða rækta eða hvað sem þetta eru svona lykilatriði sem ég finnst bara við þurfum að hugsa þegar við erum að tala þetta og við sýnum líka að þrátt fyrir meirihlutaskipti sem eru eðlileg hér á 4 vikna fresti að þetta lýðræðislega stýrt stjórnvald, borgin og það eðlilegt að hér skiptist fólk á verkefnum, það bara eins og við erum hérna öll að hlaupa fyrir íbúa, það bara frábært, en þá sé svona, fólk geti treyst á að Reykjavíkurborg sé að vaxa áfram og ætli sér að vaxa áfram á heilbrigðan hátt. Og þá kannski hitt atriði sem ég var að líka svona aðeins snautum sem að kannski smáatriði, en það svona tala mikið svona grunnþjónustu og það gerði að fyrir meirihlutar sannarlega líka gert. Þá kemur alltaf upp hugmyndin, hvað grunnþjónusta? Og fyrir mér og þér og svona, hvað það sem grunnþjónusta? Og eitt af því sem hefur gert Reykjavíkurborg samkeppnishæfa, spennandi og svona virkilega sett okkur á kortið menningin. Menningin í Reykjavík, við höfum sett okkur á heimskortið með menningu og listum. Og Reykjavíkurborg hefur stutt það, bara stundum mjög gagnrýndar ákvarðanir eins og Harpan, þegar Reykjavíkurborg fór með ríkinu í að byggja hanu upp löngu fyrir minn tíma hér en í vetur fengu til dæmis bara skýrslu hörpu áhrifin sem ég hvet borgarfulltrúa til þess að kynna sér sem sýna það í rauninni að núna þetta orðið mjög góð fjárfesting fyrir Reykjavíkurborg þetta hefur margvísleg áhrif á atvinnulífið í borginni alls konar atvinnuþróun, ekki bara ferðaþjónustuna og við höfum verið að styðja við til dæmis svona skapandi starf, nýsköpunarstarf. Við höfum verið að styðja við háskólum, við höfum verið með háskólunum, við höfum verið með í alls konar samstarfi við skapandi senuna. Það höfum við verið að gera, bæði til þess að gera borgina skemmtilega, til þess að gera hana þannig að fólk geti fundið sér tækifæri til þess að stækka og dafna og finna tilfinningarnar sínar og einhvern veginn, eiga gott líf.
En líka bara að þetta getur verið stórstjörnu framtíðarinnar, hver veit. Og við höfum verið að stiga til dæmis við Tjarnabíó og dansverkstæði og Bíóparadís og Kling og Bang og Nýlistasafnið. Við erum að stiga við einhver 70 íþróttafélög. Við erum að reka sundlaugar, Ylströnd. Allt þetta eru hlutverk, allt þetta eru einhver verkefni sem við höfum verið að gera sem við þurfum þá að ákveða. Ekkert af þessu er beinlínis lögbundið. En ekkert af þessi beinlínis kannski alls ekki lögbundið og þarna er einhver lína þar sem við þurfum einhvern veginn að átta okkur á hvað er það sem okkur finnst mikilvægt fyrir Reykjavík. Og við héldum hér í vetur fund, svona atvinnulífsfund, af því ég held að Reykjavíkurborg má aldrei gleyma því hversu mikinn þátt hún á í því að skapa hér spennandi atvinnulíf í borginni. Það er mikilvægt að við setjumst ekki bara hér og lítum á okkur bara sem þjónustu, heldur líka það við höfum að tryggja auðvitað, hér sé þjónustan í lagi, þannig að fyrirtækin vilja koma hingað, en líka að við séum svona, það sé spennandi. Og við gerðum könnun meðal íbúa á þessu sinni. Ákvaðum að horfa svolítið inn á við, hvað er það sem skiptir íbúa miklu máli atvinnulífi í hverfum, hvað skiptir íbúa miklu máli bara í hverfunum sínum og varðandi mannlífið og annað. Og það sem kom í ljós er að það eru auðvitað íbúar vilja betri nærþjónustu, eðlilega. Þú vilt að leikskólinn sé nálægt þér, þú vilt geta nálgast helstu nauðsynjar í þessum 15 mínútna radíus sem við höfum verið að innleiða í tengsli við aðalskipulag Reykjavíkurborgar. Fleiri kaffihús og fleiri bakari, hver vill það ekki, mathallir og litla verslanir, en þau vilja líka bara torg og leikvelli til þess að geta farið, bara einhverja svona staði þar sem þú getur fundið púls hverfisins. Og íbúarnir eru bara ótrúlega stoltir af grænusvæðunum okkar, sundlaugunum okkar og allir eru ótrúlega ánægðir með sitt hverfi sem er styrkur Reykjavíkur og ég held að við eigum að hlúa að. Og það voru margir sem nefndu Vesturbæjarlaug og það voru líka mjög margir sem nefndu Dalslaug, það voru mjög margir sem nefndu Elliðaárdalinn, það var líka talað mikið Gerðuberg og Spöngina og Klambertún og Hlemm sem mikilvæga samkomustaði. Þarna eru staðir sem við kannski þurfum að hlúa að betur sumir og aðrir eru bara fínir. Þannig að leið og ætlum að forgangsraða okkur á lögbundnu hlutverkum, þá held ég við þurfum svona fyrst kannski að velta fyrir okkur hvert er Reykjavíkurborg að fara, hvernig samfélag ætlum við að vera, því það væri í rauninni mjög lítið mál að skera hér hressilega niður og skila miklum afgangi ef að það er ekki okkar vilji að halda áfram að búa hér til samkeppnishæfa borg, spennandi borg, borg með tækifæri fyrir fólk, borg með stuðningi við fólk sem þarf stuðning, tímabundin eða lengri. Það er það sem er pólitíkin, það er það sem er spennandi, það er það sem gerir það verkum að fólk kýs Reykjavík og það við okkur hafa fjölgað 20.000 manns á þessum stutta tíma. Þegar maður fyrir erlendis og segir frá sig, það er bara, við vekjum athygli, við erum ein hraðast vaxandi borg hér og það skiptir miklu máli hvernig við á næstu 4 árum höldum á því mikilvæga fjöryggi sem þar er. Ég sá með þessari tillögu þá er gert ráð fyrir því að eðlilega stýrihópurinn fái aðgang að nauðsynlegum upplýsingum. Ég vona líka hann eftir að vinna bara vel með borgarstjórn allri, en eiginlega ennþá frekar hann vinni gefi íbúum kost á því. Að taka svolítið þátt í því, hvernig viljum við þróa borginu okkar áfram? Erum við á réttri leið, er eitthvað annað sem þið myndu vilja að við gerðum öðruvísi? Þannig að samráðið auðvitað hér þyrfti þá kannski fyrst og fremst að vera við íbúa, þannig að við séum virkilega að auka samkeppnishæfni borgarinnar og tryggjum það að fólk sjáu áfram að Reykjavíkurborg sé svo spennandi kostur fyrir þá til þess að búa við góðu lífsgæði, helst bara alla sína tíð. Takk. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá er Björg Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég tek undir með félögum mínum sem hafa komið hér upp og sagt hversu mikill heiður er að standa í þessu púlti og fá að vinna fyrir borgarbúa og mæta hér í pontu sem nýr borgarfulltrúi Viðreisnar. Við erum sannarlega reiðubúin að leggja okkar af mörkum til að gera Reykjavík betri og við ætlum að nýta næstu 4 árin vel, en til umræðu hér í dag eru nokkur af þeim fjölmörgum málum sem meirihlutinn hefur sett á dagskrá. Og eitt af þeim stórum málum sem við í Viðreisn lögðum mikla áherslu á í nýliðinni kosningabaráttu var að taka til í stjórnsýslu borgarinnar og einfaldana, minnka báknið.
Við sögðum það skýrt að við vildum gjarnan byrja á þessu á nýju kjörtímabili og þetta er eitt af þeim málum sem að meirihlutinn setur á dagskrá og setur í gang strax í dag. Það er að segja stofnun stýrihóps hagræðingar og stjórnkerfisbreytingar í borgarkerfinu. Eitt af okkar markmiðum er að Reykjavíkurborg njóti stærðarhagkvæmni í rekstri og þjónustu sem langstærsta sveitarfélag landsins. Og höfum það algjörlega á hreinu og við erum ekkert að hagræða gann okkar, við erum ekki að hagræða bara til að hagræða, við erum að hagræða til þess að peningurinn skili sér hraðar út í hverfin, inn í leik og grunnskóla, íþróttamannvirkin, velferðarþjónustuna til að hægt sé að gera leikvillina betri, laga gangstéttar, hafa sundlaugarnar opnar lengur og alla þessa flottu hluti sem við vitum alveg að þarf til þess að borg sé þess virði að búa í og lifa í. Og heimasíðu meirihlutans verkefnalisti.is sem við opnum fyrir í dag, þá birtast enn frekar áherslur okkar, en heimasíðan er lifandi plagg þar sem verkefnum bætast við jafnóðum á kjörtímabilinu og stóra myndin er skýr. Við ætlum að forgangsraða peningum í þágu barna og fjölskyldna í borginni. Við ætlum að setja minni pening í kerfin og meiri pening í fólkið. Einfaldara og skilvirkara kerfi vinnur betur fyrir Reykvíkinga sem kusu breytingar. Og annað mál sem er á dagskrá í dag mun einfalda umræður inn í þessum sal en við leggjum til að reglur notkun fána við stjórnsýsluhúsin hér í borginni verði aftur í höndum viðburðarstjórnar ráðhússins og borgarstjóra eins og farið hefur verið yfir. Og á þessu kjörtímabili hafa farið ófáar klukkustundir hjá borgarfulltrúum í að ræða hvaða erlendum þjóðfánum eigi að flagga fyrir utan ráðhúsið, hvenær og hversu lengi. En með því hefur borgarstjórn fengið heimsmálin í fangið. Utanríkismálum Íslands er sinnt í utanríkisráðuneytinu þar sem samstaða, afstaða og hjálparstarf Íslands kemur skýrt fram. Og það er bara gott að taka það aftur skýrt fram að þetta mál hefur ekkert með hinsegin fánun að gera. Þó að einhverju vilji láta svo í veðri vaka. Hinsegin fánin mun blakta áfram við stjórnsýslubyggingar Reykjavíkur hér eftir sem hingað til í kringum Pride-hátíðina og öðrum merkisdögum. Hinsegin fáninn er ekki að fara neitt, enda stendur þessi meirihluti með mannréttindum. Næsta kynslóð Reykvíkinga er okkur hugleikin. Við áttum okkur á því að við verðum að bjóða barnafjölskyldum í borginni betur. Einn liður í því er að fjölga valkostum sem fjölskyldur og foreldrar hafa í dagvistun og leikskólum. Við munum á næstunni óska eftir samstarfi og samtali við atvinnulífið rekstur leikskóla og daggæslu í Reykjavík, en næsta víst er að þar fara hagsmunir atvinnulífs, foreldra og borgarinnar saman. Það er að segja að bjóða upp á fleiri pláss og flott pláss fyrir börn sem eru tilbúin. Saxa á biðlista og gera þeim foreldrum sem vilja og þurfa að vinna kleift að gera það. Og við í Viðreisn gerum okkur grein fyrir því að fjölbreytileiki mannlífsins er óendanlegur en það eru fjölskyldur í borginni líka. Og í því ljósi styðjum við fjölbreytt úrræði og meira svigrúm og meiri sveigjanleika fyrir bæði foreldra og starfsfólk. Það eru stór verkefni framundan og næsta víst að kjörtímabili verður annasamt og ég er búin að ná í hlaupaskóna eins og nefnt var hér áðan. Það þarf kjark, þor og hugrekki í mörg af þeim verkefnum sem við ætlum okkur í og þá skiptir máli að minna sig á hvers vegna við erum hérna. Við erum hérna til þess að vinna í þágu Reykvíkinga og knýja fram það besta sem við getum fyrir borgarbúa og borgina okkar, að þetta snýst borgarbúa. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir því að koma í andsvar. Það er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn borgarfulltrúin Björg Magnúsdóttir nefndi að með breytingu eða niðurlagningu á þessum fánareglum og breytingu að þá myndi viðburðarstjórn og borgarstjóri sjá þetta. Ég spyr hvar hefur það komið fram? Þetta er í fyrsta skipti sem ég heyri það og til þess, ég ítreka það sem ég sagði í ræðu minni fyrir í dag, til þess að tíminn okkar nýti sem best, þá ítreka ég að tillögurnar séu mjög skýrar hvað taki við þegar þessar reglur verði felldar úr gildi, af því þetta kom ekki fram í tillögunni og það fylgdi engin greinargerð með tillögunni heldur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að gera andsvar og svara þá andsvari Björg Magnúsdóttir. Ég er að vísa hér í mál borgarstjóra Hilda Björnsdóttur, þetta kom fram fyrr í umræðinni áðan. Borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn ítreka með skýrleikan og skilvirkni að það sé mjög skýrt hvað taki við þegar þessar reglur eru ekki lengur í gildi. Þetta þarf að vera allt til staðar skýrt verklag. Við getum ekki verið að
miða við að það sem einhver segir fjölmiðlum eða ræðu verði einhvern veginn gildandi verklag sem ekki hefur verið skjalfest neins staðar, þannig ég ítreka með skýrleikann. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir. Forseti, þetta er góð áminning og móttekin. Takk. Borgarfulltrúi Björg Magnúsdóttir hefur lokið við að veita eða svara andsvari öðru sinni og næst er á mælendaskrá mæstur borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að fara nokkrum orðum tillögu 30 lengingu opnunartíma sundlauga. Sundlauga borgarinnar eru eins og við líklega öll þekkjum einhver fjölsóttasta félagsmiðstöð landsins, enda frábær heilsubót fyrir fólk á öllum aldri að skella sér í sund og njóta hollrar hreyfingar undir beru lofti og geta síðan slakað á í góðum félagsskap í heitu og köldu pottunum, gufubæði og sánum af fjölbreyttu tagi. Sundlaugarnar laða að borgarbúa á öllum aldri, en þær eru líka aðdráttarafl fyrir aðkomu fólk og erlenda ferðamenn sem að flykkjast í laugarnar til að upplifa íslenska sundlaugamenningu sem að, eins og við munum, var nýlega tekin inn á skrá menningarstofnunar Sameinuðu þjóðanna UNESCO yfir merkan óáþreifanlegan menningarar mannkyns, hvorki meira né minna. Við kippum okkur ekki upp við það sem hér búum, en upphitaðar út í sundlaugar eru þetta fjarri því að vera daglegt brauð í löndunum í kringum okkur og eru sannarlega eitt af því sem gerir Ísland að ógleymanlegum áfangastað fyrir erlenda ferðamenn. Tilnefning UNESCO varð okkur tilefni í menningar- og íþróttaráði til að blása til sóknaráætluna fyrir sundlauga borgarinnar í byrjun ársins og vinna við þá áætlanagerð hófst strax í janúar. Þar verður meðal annars unnin ítarleg ástandsgreining á öllum 8 sundlaugum borgarinnar sem verður grundvöllur að vandaðri áætlunum viðhald og endurbætur, þar sem alveg er ljóst að drottning allra laugardagslögin þarf að vera í forgangi á komandi árum. Sóknaráætlun mun líka fela í sér mat á því hvar rétt sé og skynsamlegt að setja niður næstu sundlaug í borgarumhverfinu, hvort að það verður Fossvogslaug sem er skemmtileg hugmynd sem var ofarlega á blaði fyrir nokkrum misserum, en sömuleiðis koma til álita laugar í nýbyggingahverfum eins og nýja Höfðahverfinu og jafnvel víðar. Varðandi þjónustustigið þá er eðlilegt að horft sé á opnunartímann og þá kemur í ljós eins og við höfum stundum rætt hér í þessum sal að Reykjavíkurborg býður nú þegar upp á lengsta opnunartíma sundlauga á landinu, enda metnaðarmál borgarinnar að bjóða gestum góða þjónustu í sínum sundlaugum. Í fyrra mótuðum við þá stefnu í fyrri meirihluta að lengja kvöldopnun sundlauga á sumrin til klukkan 22 og reynslan af því var góð, enda bæði góð heilsubót og nærandi fyrir sálina að skella sér í sund á fallegum sumarkvöldum. Þessi sumaropnun sundlaugana var reynd í fyrra, hún tók gildi í gær, 1. júní, fyrir þetta sumar og stendur yfir í 3 mánuði til 1. september. Tillaga nýs meirihluta er því að hluta til komin til framkvæmda nú þegar, með samþykkt samstarfsflokkana í síðasta meirihluta, en tillaga að lengja vetraropnun sundlaugana til klukkan 22 kallar á aukna mönnun og mun hafi för með sér viðbótar útgjöld sem að nema rúmum 30 milljónum á ári. Ég sé reyndar í nýjum verkefnalista sem að meirihlutinn birti í dag að það eru áformum að lengja opnunartímann enn frekar eða til miðnættis á sumrin. Það mun auka útgjöldin enn frekar, en þá skiptir auðvitað máli hvort að hugmyndin er að svo opnun verði í öllum 8 sundlaugum borgarinnar eða ekki. Nú við Samfylkingafólk erum ekki andsnúin því að lengja opnunartímann, styðjum þessa tillögu, minnum á að það kallar á viðbóta fjármagn til menningar og íþróttasviðs, breytingar á vaktafyrirkomulagi starfsfólks og mun að einhverju leyti rjúfa þá tengingu og samræmi sem hefur verið á milli útivistartíma barna og ungmenna og kvöldopnunar sundlaugana undanfarin misseri. Það er eins og ljóst að rýmri opnunartími sundlauga á kvöldin ýtir undir heilbrigða útivist ungmenna í stað óæskilegrar hópamyndunar sem að, eins og við þekkjum, getur leitt til vímuefnaneyslu og grafið undan forvarnastarfi í borginni. Á þeim forsendum með lýðheilsusjónarmið í öndvegi styðjum við þessa tillögu lengri opnunartíma sundlauga til klukkan 22 yfir vetratíman rétt eins og í sumar. Lifi sundlaugamenningin í Reykjavík. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Pétur Hafliði Martinsson.
Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, þar sem þetta fyrsti fundur nýrrar borgarstjórnar á nýju kjörtímabili, vil ég byrja á að segja að við í Samfylkingunni hlökkum mikið til samstarfsins og vonum innilega að við getum unnið vel og málefnalega að góðum málum í þágu Reykvíkinga. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson, með leyfi forseta, fór hérna áðan í fótspor Ólafs Þórs Harðarsonar og greindi niðurstöðu kosningana og vilja borgarbúa. Það í góðu lagi, en það hægt að skoða niðurstöðu kosninga á alls konar hátt. Það til dæmis að benda á að Samfylkingin hélt 5 fulltrúum, nákvæmlega eins og fyrir 4 árum síðan, en Framsókn misti 3. Það má líka sjá að D-listi og S-listi eru samanlagt vel yfir 50%, þannig að það er erfitt að spá í því nákvæmlega hvað kjósendur vilja. En þetta meirihlutinn og við sættum okkur við það. Mig langaði að ræða aðeins tillögu 27 endurskoðun samgöngusáttmálans og að samtal við ríki og nágrannasveitarfélög á alltaf verið í gangi og það bara gott mál. En það stór munur á samtali og því að krefjast formlegar heildar endurskoðunar á stærsta innviðasamkomulagi höfuðborgarsvæðisins. Sú vegferð mun óhjákvæmilega leiða til fleiri nefnda, meiri óvissu og tafa á framkvæmdum. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson skrifaði sjálfur undir þetta samkomulag sem borgarstjóri fyrir aðeins 18 mánuðum síðan. Það óábyrgt að skipta svona hest út í miðri á og hætta á að allt fari í stopp. Ef ákveðnir hlutir brenna á fólki, eins og til dæmis Miklubrautargöng, á að ræða það sérstaklega án þess að fórna sáttmálanum í heild. En sem sagt, endilega taka upp samtalið, en við skulum ekki taka upp sáttmálan í heild. Við í Samfylkingunni munum bóka eftirfarandi með leyfi forseta. Samfylkingin hvetur nýjan meirihluta til að falla frá heildar endurskoðun samgöngusáttmálans. Slíkt frumhlaup steypir mikilvægustu innviða uppbyggingu höfuðborgarsvæðisins í algjöra óvissu og tefur nauðsynlegar samgöngubætur. Það lýsir ábyrgðarleysi að stærsta sveitarfélagið krefjist þess að opna samninginn í heild sinni, sérstaklega þar sem meirihlutafulltrúinn Einar Þorsteinsson undirritaði samkomulagið sjálfur fyrir aðeins 18 mánuðum síðan og Viðreisn varði það í kosningabaráttunni. Hætta á að aðrir samningsaðilar bakki út í kjölfærið. Í stað þess að rífa upp allan sáttmálan á frekar að skilgreina skýr og afmörkuð samningsmarkmið líkt og varðandi Miklubrautargöng og ræða þau sérstaklega í góðu samtali við ríki og nágrannasveitarfélögin án þess að setja aðrar framkvæmdir í stopp. Pétur Hafliði Marteinsson hefur lokið máli sínu og heppinn að ég hér í stóli forseta og get ekki farið í andsvör, en við eigum örugglega eftir að ræða þessi mál í þaula síðar. Næstur á mælendaskrá þá Hildur Björnsdóttir, borgarstjóri, sem lokar umræðinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir góðar og líflegar umræður hér í dag og málefnalegar. Sumar auðvitað hugmyndafræðilegar og eins og ég nefndi í upphafi að þá kemur það auðvitað oft til fyrir að við horfum á málin hugmyndafræðilega ólíkum augum en líka uppbyggilegar og þar hafa komið fram sjónarmið sem við munum auðvitað taka tillit til í framhaldinu. Ég ætlaði nú bara að bregðast hér við einu og öðru sem framkom í umræðum áður en tillögurnar verða formlega teknar til afgreiðslu. Núgildandi fánareglur tóku gildi fyrir tæpum 2 árum síðan og fram að þeim tíma tókst að vera hér með þetta Ráðhús Reykjavíkur starfandi í rúma 3 áratugi án þess að í gildi væru sérstakar fánareglur. Þá var óformlega óskráð húsregla að borgarstjóri og í lengri tíma í samvinnu við viðburðarstjórn héldi þessi mál. Og eins og fram hefur komið þá þarf enginn að hafa áhyggjur af því að hinsegin fáninn verði ekki dreginn hér að húnni eða aðrir viðeigandi fánar við sérstök tilefni. Það verður að sjálfsögðu svo. Hér hafa líka komið fram áhyggjur af hugmyndum okkar leikskóla og daggæslu á vinnustöðum og að fyrirliggjandi tillaga sé óskýr það hvernig verði samið við þessa vinnustæði.
Nú ef í ljós kemur, sem ég vona, að hér séu í borginni vinnustæðir sem vilja opna daggæslu og leikskóla, þá tekur auðvitað í framhaldinu við vinna að gera þjónustusamning við þessa aðila. Þegar að drög að slíkum þjónustusamningi liggja fyrir, þá koma þau auðvitað fyrir leikskóla- og daggæsluráð og borgarráð til umfjöllunar og samþykktar. Þannig að þetta allt saman ferli sem að meirihluti og minnihluti mun fá aðkomu að í framhaldinu. Þá vísa ég til umræðu Suðurlandsbrautina. Þar kom borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir fram og sagði tillöguna ekki tæka til afgreiðslu vegna þess að það væri ekki búið að auglýsa fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu. Í tillögunni erum við auðvitað að tala þetta fyrirliggjandi deiliskipulag en ekki einhverja samþykkta tillögu og við lítum á þetta sem svona eins konar útúrsnúning en allt í góðu. Þar sem að það var líka fjallað í máli hennar að endurskoðun á fyrirliggjandi tillögu myndi fela í sér gríðarlega sóun fjármuna og miklar tafir. Og það kann að vera og það mun sannarlega kosta fjármuni að breyta skipulagi og við erum að fara í alls kyns vinnu núna á næstu misserum við að breyta hlutum og breytingafasin mun auðvitað kosta einhverja fjármuni en það má ekki líta fram hjá því stórkostlega tjóni sem við ætlum okkur að fyrirbyggja sem atvinnulífið við Suðurlandsbrautina gæti orðið fyrir ef að deiliskipulagstillagan færi í gegn að óbreyttu. Þá gleymist líka mjög gjarnan að tala í umræðu þessa fyrirliggjandi tillögu að skipulagi fyrir Suðurlandsbrautina þau áhrif sem breytingin mun óhjákvæmilega hafa í för með sér fyrir umferð í gegnum Laugardalinn. Og við sjálfstæðismenn í umhverfis- og skipulagsráði á síðasta kjörtímabili óskuðum eftir samgöngumati og áhrifum á þessum breytingum og það voru svona frekar takmörkuð gögn sem við fengum aðgang að en það sem við fengum þó aðgang að gaf mjög skýrt til kynna að umferð myndi aukast inn í Laugardalnum og ekki síst Engjaveginn þar sem að börn eru á ferðinni og það annað sem þarf að greina og skiptir miklu máli að sé í lagi. Að við séum ekki að beina umferðinni inn í hverfin þar sem börn eru á ferðinni. En við erum auðvitað að vísa þessari endurskoðun inn í umhverfis- og skipulagsráð hvar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir verður áheyrnarfulltrúi og meirihluti og minnihluti sitja við borðið og við vonumst eftir góðu samtali þetta. Samráði við hagaðila og hagaðilar eru ekki bara atvinnurekendur heldur líka íbúar í Laugardal. Og svo ætlum ég bara að lokum að grípa boltan sem kom svona til okkar í meirihlutunum svolítið fram í umræðum að þegar við förum í breytingar að það muni kosta. Að það muni kosta að breyta Suðurlandsbrautinu og það muni kosta að fara í vinnu við að endurskoða einhver atriði í samgöngusáttmálanum og já, vinnan kann að kosta en markmiðið eru þetta alltaf að breytingarnar hafi í för með sér aukið hagræði í rekstrinum, meiri skilvirkni og við séum að fara betur með skattfé. En ég hlakka til samstarfsins þau mál sem hér liggja fyrir og eru til afgreiðslu og auðvitað önnur mál sem að koma til okkar á kjörtímabilinu. Hildur Björnsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að halda ræðu sína. Tveir hafa óskað eftir því að koma í andsvar. Fyrst til að veita andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, ef ég heyrði rétt þá nefndi Hildur Björnsdóttir, borgarstjóri að núgildandi fánareglur hefði verið í gildi í 2 ár. Það ekki rétt, núgildandi reglur voru samþykktar 17. apríl 2026 en fram að þeim tíma voru vissulega aðrar reglur. En ég viss að það sem að ég og borgarstjóri Hildur Björnsdóttir eigum sameiginlegt einmitt að vilja hafa þennan skýrleika. Og það svona dálítið óþægilegt þegar einhvern veginn það oft verið að styðjast við eitthvað svona hefðir, eitthvað sem óskráð, eitthvað sem ekki upp á borðum. Og ég bara sannfærð að við viljum fyrirbyggja að það sé einhvern veginn til í hugum nokkra borgarstarfsmanna og borgarstjóra hvernig að gera hlutina og hafa þetta bara skýrt og upp á borðunum. Og það svona stór hluti þessara gagnrýni sem að ég held hér á lofti í dag varðandi það að taka þessar reglur úr sambandi. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það rétt sem að borgarfulltrúi nefnir að núgildandi fánareglur taka gildi í apríl á þessu ári en ég auðvitað vísi í það að tilvist fánareglna hér í þessu ráðhúsi hefur einungis átt sér stað í 2 ár. En í rúma 3 áratugi þar á undan þá höfðum við þetta ráðhús sem við stöndum í og engar sérstakar fánareglur. Nú ef fólk kynnir sér fánareglurnar sem við ætlum að afnema hér í dag þá eru þær ekkert sérstaklega skýrar. Það ekkert sérstakt dagatal sem liggur þar fyrir nákvæmlega með hvaða hætti málum á að vera hagað. Ég tala nú fyrir mig og held ég þennan meirihluta að við erum nú meira í því að vilja afnema regluverk og létta á regluverki heldur en að vera auka á það og við trúum því að við séum að koma hér á fyrirkomulagi sem verði einfalt og skýrt og ekki til vandræða.
Hildur Björnsdóttir borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvari Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, það var kannski ekki alveg rétt farið með hjá borgarstjóra. Málið er auðvitað að í tillögunni stendur fyrirliggjandi deiliskipulag. Það er ekkert fyrirliggjandi deiliskipulag á Suðurlandsbraut. Sú vinna sem ég taldi upp hér í ræðustól, hún hefur þegar farið fram og breytingar sem sagt deiliskipulagsgerð Suðurlandsbrautar var sent í auglýsingu og er komið úr auglýsingu og liggur strangt til tekið til samþykktar. Og leið og við samþykkjum það og auglýsum í stjórnartíðindum að þá erum við komið með gildandi deiliskipulag fyrir Suðurlandsbraut. En eins og staðan er núna, þá er ekkert gildandi deiliskipulag fyrir Suðurlandsbraut. Þannig að tillagan er ekki tæk nema þið breytið henni, eða meirihlutinn breytir henni. Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarstjóri Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit að borgarfulltrúinn og vinkona mín Líf Magnúðardóttir er mikill formalisti, en við höfum þó leitað ráðgjafar og metum sem svo að tillagan sé sannarlega tæk til afgreiðslu. Við erum ekki að tala um gildandi deiliskipulag, heldur þessa fyrirliggjandi tillögu sem að umhverfis- og skipulagsráð og sviðið hefur haft til meðferðar lengri tíma. Tillögunni er vísað þangað, skipulaginu er vísað þangað til endurskoðunar og við vitum að umhverfis- og skipulagssvið og ráð hefur skilning á því hvað þessi tillaga hefur í för með sér. Borgarstjóri Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, það er auðvitað ástæða fyrir því að í pólitíkinni sé eitthvert form. Það er svo allir viti hvað þeir eru að gera og hvað til þess er af þeim ætlast. Þetta eru auðvitað drög sem enn á eftir að samþykkja, þannig að þetta eru auðvitað tillaga að deiliskipulagi sem þarf að taka gildi. Mér finnst þetta bara vera birtingarmynd hversu mikil handvömm hefur einkennt þessa tillögu sem hér liggja fyrir fundinum í dag og ég vona að slík vinnubrögð verði ekki veganesti þessa meirihluta á komandi kjörtímabili. Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari Hildur Björnsdóttir borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, við þökkum bara fyrir brýninguna og ætlum sannarlega að vanda okkur, en ég myndi kannski frekar segja að athugasemdin sem að leiðir sannarlega ekki til þess að þessi tillaga, henni þurfi að vera frávísað, sé kannski einmitt til marks að hér höfum við verið svolítið föst í smáatriðunum og litlu hlutunum og því sem skiptir raunverulega ekki máli. Það er fullur skilningur hér í salnum á því hvað þessi tillaga hefur í för með sér, hvaða verkefni við erum að fela umhverfis- og skipulagsráði og ég legg til að við séum í stóru myndinni framvegis. Borgarstjóri Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá er ekki að vanbúnaði en að ganga til atkvæðagreiðslu og mér sýnst vanta í salinn og hvaða bjalla er þetta? Þessi hér. Heiður að fá að hringja þessari bjöllu. Samkvæmt síðustu talningu þá eru allir hér í salnum, kæra borgarstjóri. En ég fekk hins vegar tækifæri langþráð til þess að hringja þessari bjöllu og ætti ekki að afsaka það. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu, 27. liður á dagskránni og ég bið ykkur að fylgjast með. Við þurfum að greiða atkvæði hverja og eina tillöguna þótt að umræðan hafi verið sameinuð
Og það það 27. liður á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins að fella niður reglur notkun fána við stjórnsýsluhús Reykjavíkurborgar og þeir sem greiða atkvæði með þessari tillögu vinsamlegast réttið upp spjöld. Þetta þá og þeir sem á móti kunna vera og það þá hjásetja hjá sósíalistum. Tillagan samþykkt með 15 atkvæðum Sjálfstæðisflokks, Viðreisnar, Framsóknar og Miðflokks. Samfylking greiðir atkvæði gegn og sósíalistar sitja hjá. Vinstri satt hjá. Nei, afsakið, já, greiddu atkvæði gegn. Þakka ykkur fyrir. Þá það tillaga nr. 27 á dagskrá fundarins, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins endurskoðun samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Þeir sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Það eru og þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með atkvæðum meirihlutans og Miðflokks. Viltu fá töluna? 15? Nei. Þá það tillaga liður 28 á dagskrá fundarins, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins samstarf við atvinnulíf, rekstur leikskóla og daggæslu. Þeir sem samþykkja tillöguna, þeir sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með atkvæði meirihlutans og Miðflokks gegn atkvæðum allra minnihluta flokkana. 29. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins stofnun stýrihóps stjórnkerfisbreytingar og stjórnkerfisbreytingar í borgarkerfinu. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu vinsamlegast greiðið atkvæði og þeir sem eru á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með atkvæðum meirihlutans og Miðflokksins og hjáseta. Hvernig greiddu sósíalistar atkvæði? Samþykkt. Tillagan samþykkt með 16 atkvæðum meirihlutans, Miðflokks og sósíalista og hjásetu Samfylkingar og Vinstrisins. Þá það tillaga nr. 30, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins lengri opnunartíma sundlauga. Þeir sem samþykkja tillöguna vinsamlegast gefið þess merki. Hún samþykkt einróma. Og þá það tillaga nr. 31 á dagskrá, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknarflokksins endurskoðun deiliskipulags við Suðurlandsbraut og hér komin fram frávísunartillaga frá Vinstrinu sem við greiðum fyrst atkvæði Þeir sem eru sammála sammála því að vísa málinu frá og þeir sem eru samþykkir því greiðið atkvæði. Það